Y di forma cu nos kier desea un feliz mainta, nos dialuna, awe 27 di october. Pa nos un placer, den nomber di Smith Dollars Coffee, nos ta brinda hunto cu bo, pa cu nos desea otro feliz siman. Yen di bendicion, cu hopi amor y cariño nos tin, pa cu nos brinda otro edicion di Nos Mainta. Sigur cu si, un feliz mainta, Ivano, feliz mainta na cada un di boso. Hopi bendicion. Abo cu awe ta cumpli aña, hopi bida, salud y cu siglo nobo aki trece cos bon so pa bo. Y tur di nos cu a lanta mainta, nos ta bisa Papa Dios, danki pa otro dia. Papa Dios a laga nos wak luz di dia y naturalmente, esey kiermen cu ainda bo proposito no a termina, bo tin un proposito di bida cada mainta cu regala bo e dia di awe cu ta un regalo. Feliz mainta na boso, manera Ivana a menciona, awe nos bay tin un edicion especial, nos kier invita pa join nos, awe nos ta gradici tur esnan. Mayoria di nan trahadornan di Stichting Hunto, cu nos ta di nan trabou, un trabou hopi bunita, por cierto, Ivan, un trabou cu ta splica nos kico tur nan ta hasi, kico tur ta cay bou di capa di Stichting Hunto y con dedica esnan cu ta traha na Stichting Hunto ta. Nan ta bay hasta extra over the mile, pa asina aki nan por cumpli cu nan tarea nan tur dia. Sigur Hopi, cu si. Hopi agradecido na cada un di nan cu ta presente awe hunto cu nos. Y naturalmente nos kier yama bon bini tambe nos flamante beyesa Hannah Arens, cu ta algun ora leu di subi avion, pa cu e bay representa Aruba na Thailand dignamente pa eleccion magistral, eleccion grandi di Miss Universe. Nos tambe yama bon bini aki rato, nos ta bay duna ainda su ultimo conversacion, prome cu e subi avion. Claro cu si, y ta viahando diamars, cu nos ta bay ta acompañando e proceso cu na aki rato Ivan bay conversa cu Hannah, cu ta conta nos con bon e bay representa Aruba, nos sa esaki caba, pero kico tur ta e detayenan, ken tur a yud'e, ken tur ta bay cune, ta so, mas hopi bes certamen aki nan, den sentido cu nan bo por bay cu estilista, bo no bo bay cu tur hende cu ta yuda normalmente, ta bo so como so, anto ta bay asina leu pa representa y carga e bandera di Aruba. Cu aki rato boso conoce un tiki mas di e preparacion di Hannah pa representa Aruba. Y ami tin confiansa cu Hannah ta bin cu corona pa Aruba. Ta bon. Ami sa esey. Hopi bon. Nos curason ta bati hunto cu tur habitante di Jamaica. Na e momento aki apenas algun ora, bon, algun, di entre den curso di mañan, marduga, e Melissa, e horcan mayor Melissa, un horcan mortal, un horcan devastador cu a crece enorme, a den ora di marduga, el a bira categoria 5. Ora bo ta papia di categoria 5, bo ta papia di biento di 260 kilometer of mas pa ora, cu ta hopi hopi duro. Imagina bo atrobe, mes cos pasa, historia a demostra cu ora cu e sistema aki pasa cerca di nos, hopi biaha, e sina cu pasa e cabes di Aruba, drenta un tiki mas den west, esaki nan ta forma y bira monster. Y esey ta un di e momentonan aki cu naturalmente nos tin hopi residente di Jamaica cu ta residencia aki na Aruba, nan tambe tin famia, nan tambe tin hende nan cu ta bibando einan, cu tambe nos tin cu tene tur asina aki pa nan por pasa door di tempestad aki den e siguiente dianan cu tin nos dilanti. Sigur, nos ta haci oracion pa tur esnan ta biba y ta riba e ruta atrobe di horcan. So semper bo bon te mesun isla nan ta haya e bishita akinan, pero mi ta imagina cu nan ta prepara, pero ni asina nos tur por haci oracion un rato asina chikito pa tur cos bay bon cu nan. Pa yuda. Anto, un horcan cu ta moviendo hopi slow y momento cu ta move slow, e tempo cu ta gara e forsa. Te ainda Dios bisa, bo mi ta sigui mi ruta straight anto ta pasa bay. Ohala. Pero ohala esey, pero pronostico nan tur ta bisa cu te ainda e no a bira den curso di dia di awe e ta proyecta pa e bira pa asina cu e hit Jamaica bibo y directo, manera nos ta bisa. Nos a purba di haya poco imagen for di Jamaica, nos por mira ainda hopi yobida, si, hopi yobida, bo ta mira hafnan, e haf di Kingston, lama a bira bruto. Obviamente den noticia nos por mira hopi di reportahe nan cu ta drenta di nan crew nan cu ta ayanan na Jamaica pa haci e reportahe. Nos por mira cu diferente ola nan ta subiendo tera ya caba y esaki ta conta tambe pa e siguiente pais cu ta Ku ta sigui despues, no? Cuba, e parti oost di Cuba, pida di Haiti i pe sigui despues pa Turks and Caicos Island i Bahamas ku tur eseinan. Dios par nos. Dios par nos tur pa asina ki nan por pasa den e tempestat aki. Bueno, nos ta kla pa kuminsá, Sin mucho mas, sin mucho mas. Laga nos ban wak e detaye, e resumen ku nos a prepará pa bo awe den nos informashon di tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Salida di solo pa Aruba awe meinta tabata pa seis ora i 31. Na Kòrsou, solo a sali awe meinta 27 minüt pasá di seis. I esaki ta informashonnan bálido pa awe djaluna, 27 di òktober. Segun e último pronóstiko, horkan Melissa ta intensifikando aktualmente den Karibe Sentral i ta spera ku e lo bira durante e dia di awe un mònster di kategoria sinku ku forsa di bientu di 260 kilometer pa ora. Net algun oranan promé ku e subi tera na Hamaika. E wowo di horkan Melissa ta situá zuidoost di Hamaika i ta moviendo poko poko west i na un momento pa otro awe ainda ta pronostiká ku e lo kambia di direkshon pa hasi asina un impakto direkto riba Hamaika. Despues e lo sigui pa e parti oost di Cuba i e península Gunef. ku ta e parti wèst di Repúblika Haiti. Sin embargo, pasobra Melissa ta un sistema grandi i poderoso, awe djaluna aki na Aruba nos ta eksperensiando pa algun dia kaba efektonan indirekto, manera oumento di nubia òf klima ku ta instabil, dependiendo kon e biento parti pafó di horkan Melissa ta sigui desaroyá. Nos pronóstiko lokal, e kalor ta manera un brasa familiar, ku un sensashon di kalor averahe di 34 grado Celsius. Biento ta variabel, suplando dor di e kayanan ku un forsa swak pa moderá entre 24 kilometer pa ora for di oost zuidoost i por pasa direpente ráfaga di biento di 46 kilometer pa ora. Humedat ta den un márgen di 70%. I no keda sorprendí ku nèt kaminda bo ta por eksperensiá un yobida parsial i chèns pa tende algun zonido di strena, pasó tin un probabilidat medio halto ku esaki por pasa entre dies or i mainta pa mèrdia. Awe durante dia e klaridat di dia ta keda mustra shinishi, pasó 99% di nos isla ta tapá ku nubia ku por trese tòg un sensashon un poko fresko i e deseo naturalmente pa un poko awa por yobe. Ta birando skur mas tempran, solo ta baha awe tardi 16 minuut pasa di seis i esaki ta informashon te awo di nos tempo lokal pa anochi i ta balido te 12 or meianochi. No tin nada partikular ku nos tempo. Nos ta keda kompletamente nublá, biento ta keda swak pa moderá suplando for di pariba i no ta mira mucho chèns pa yobida. Pa mayan djamars 28 di òktober nos dia lo ta práktikamente meskos ku awe, solamente e promé oranan di dia tin un chèns medio halto pa un yobida pasahero i mas atardi ta mustra ku solo lo sali parsialmente. I ku e informashon aki nos ta konkluí nos informashon di tempu na un manera simpel i fásil pa bo komprendé. Laga nos tin awe e habitantenan di Hamaika den nos orashon pa nan pasa e oranan ku ta sigui mirando entre awe pa mayan djamars horkan mayor Melissa lo subi tera ku forsa di kategoria sinku òf kuatro ku ta keda un fenómeno di naturalesa mònster i peligroso pa bida. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un sentenio ta resiliente. ta stima su comunidad y su cultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Pabien na henter e team di Magia di Pasco cu boso 20 aniversario. Pa nos di Dal Pest Control ta un placer di forma parti di e programa aki cu tur aña t'ey cu hopi amor, dedicacion y creatividad pa entretene henter e pueblo di Aruba. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say pay, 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 pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Dos dékada di e dedikashon, trabou duru i kompromiso. Danki na e pashon i e impakto duradero di e programa Magia di Pasku, ku kumpli hopi aña mas ta deseo di Superfood. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y nos ta back, cla pa nos continua cu nos programa. Si ta bo ta join us, esaki ta nos mainta. Laga nos desea bo un bon siman di aki nan caba pa nos bay door di e siman aki. Manera cu nos a bisa den nos introduccion, e mainta nos prome invitado ta Hannah Arends, kende cu den algun ora aki rato of pa mañan cu Dios ke e lo subi avion pa dirigi su mes pa Thailand. Un biahe cu lo dura probablemente dos dia prome cu e por yega. Hannah, bon dia. Bon dia. Bon bini den e programa y danki pa acepta e invitacion aki pasobra mi ta kere cu ta hopi importante Pa nos por sa e ultimo, e ultimo, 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 ultimo detayenan prome ku bo subi avion i bai representá nos dushi pais, bo pais. I banda asina aki e bandera di Aruba te na Thailand. Meimei di un un elekshon asina grandi ku ta asina importante kaminda mundo tin wowo riba kada un di e kandidatonan aki ku lo hasi nan presentashon. Bon bini, Hannah. Danki. Hannah, kiko Tabata e parti mas ku a transformá bo preparashon pa Miss Universo? Mi ta kere mi ta un persona di naturalesa un tiki mas teruggetrokken, un tiki mas shy, un tiki mas den mi reservá den mi mesmo shell. Anto esaki ta ègt algo ku a yuda mi sali afó i mi ta kere esei ta e transformashon mas bunita den ful e proseso ku mi por a wak kon mi a krese komo persona den ful e preparashon pa Miss Universe. I bo ta bo ta happy ku esei? Klaro, Bo ta sinti si. ku bo ta all out ku e kaba? Nos bai pa e siguiente pregunta, kon bo ta balansá entrenamentu físiko, ku kual ku bo mester a hasi tambe, bo enfoke mental i bo representashon kultural ku ta hopi hopi importante den eventonan asina aki pa asina aki e bo rutina diario kon esei a kambia? Sí, no, esaki a kambia drástikamente, e ta algo hopi pisá. Mi ta kere hopi hende no sa tur e preparashon ku ta tuma lugar pa por representá nos pais i no, e tabata ègt bai gym, Bo tin ku zòrg pa bo kome bon i por ami ku ta ègt gusta kuminda e tabata un reto, pero tambe prepará bo mes pasobra bo kier pa ora nan puntra bo di bo kultura, di Aruba ku bo por duna nan respuesta tambe i ku bo por ègt laga Aruba bria ei bou. Dus e tabata un. Un training basta intensivo, pero mi ta contento si cu e Bo a haci algun resultado. Biahe, no? Bo a haci algun biahe tambe pa bay pa entrenamento. Con esey a bay y na unda bo a bay? Mi a bay Bogota pa training vooral di pasarela, aunke mi ta hayando les tambe kinan cu Edson, pero dus mi a bay eynan na Bogota. Tambe mi a wordo invita, esaki ta algo un oportunidad super great cu mi a haya, di e 130 candidata, 18 candidata so a wordo invita na Miami pa modela pa un fundraising, pa nan recorda fondo pa Aromas Foundation, y Aruba tabata un di e 18 nan, 18 nan. Di e 130 candidato. Wow, y con bin bo ta kere esey a pasa? Mi ta kere nan loop ta riba Aruba, dus nan tin nan bista riba Aruba si, mirando cu tambe mi a haya oportunidad pa ora mi yega Thailand, mi bay bishita nan headquarters, y mi ta kere Aruba a haci un tremendo trabao aña pasa, Anouk, di berdad, y añanan anterior tambe. Dus mi ta kere nan bista ta riba Aruba. Exactamente. Semper esun cu bay despues e ta keda crece esaki. Ki mensahe di Aruba ta haci bo mas orguyoso cu lo bo presenta of cu lo bo hiba riba e escenario grandi aki? Algo cu ta haci mi orguyoso di nos como Rubiano ta cu nos ta hendenan hopi caloroso, nos ta hende hopi amabel, pero tambe nos ta biba cu otro hopi biaha den armonia y paz. Hopi biaha bo ta wak nos bisiñanan, por ta nos bisiña ta un hulandes, e otro ta un hende di Venezuela, Colombia, y hopi biaha mas biaha na otro paisnan, bijvoorbeeld Merca y otro paisnan tambe, y bo ta wak hopi segregacion, dus hendenan no ta echt biba diferente cultura, no ta biba cu otro. Pero nos ta un pida baranca asina chikito cu nos ta haya cu e culturanan ta biba asina cerca di otro, pero cu armonia y paz. Esey ta algo cu mi kier trece dilanti pasobra e ta algo hopi importante, no? Pa nos por biba den armonia y paz cu otro. Exactamente. Algo hopi importante pa bo na e momento aki ta e prensa internacional, e prensa di mundo cu lo ta na e certamen aki y cada un, manera pa bisa un rato pasa bo a bo tabata un di esunnan escogi memey cu bay haci un promocion asina grandi. Mundo tin bista riba Aruba, esey ta sigur. Con abo ta prepara pa e encuentro cu lo bo topa prensa di rond mundo cu haci bo nan pregunta cu kisas bo no ta spera di dje? Sí, no, mi ta kere, mi a haya preparacion tambe cu coachnan di oratorio. Mi ta kere ta akinan hunto cu Ivan mes ta un oportunidad cu bo sa bo ta train, mi ta esaki ta mi di tres biaha no, akinan na Tele Aruba dus den nos mainta. Mi ta kere esaki tur ta agrega na mi preparacion y mi ta kere e cos leuk ta bay ta cu Aruba nos papia asina hopi idioma, nos papia hulandes, nos ta papia spañol, nos papia ingles, anto esaki ta algo cu mi por bay conecta cu diferente prensanan eybao cu mi ta kere ta un un advantage cu hopi pais no tin. Papiamento ta unico. Ay, si. E ta unico. Kico ta e palabra papiamento cu lo bo siña e prensa y bo amiga candidatonan cu lo bo bay topa cu nan y tur esnan cu bo topa cu ne? Mi ta kere mi stima bo. Mi ta kere sa e cos mas dushi. Sa e cos mas dushi? Si. Hopi bon. Si, di nos, pa nos por trece e mensahe ey tambe, no? Mi ta kere ta dushi ora nos tur por bisa otro, y mi ke siña e palabra ey tambe den e otro lenguahenan. Sigur, sigur. Esey mi ta kere, no tin duda. Bo por comparti nos algun momento di bo entrenamento, con, con a haci e transformacion y bo a puntra bo mes dicon mi ta haciendo esaki? Sí, mi ta kere ora bo ta den preparashon, e ta e ta hopi duru, mi no ta bai gaña. I tin biaha mi ta bo ta pensa un rato kiko mi a hinka mi mes aden. Pero mi por bisa tambe e ta un e motivashon mas grandi ta e orguyo ku mi por representá mi pais na un esenario asina grandi, ku mi por trese e kalor, nos alegria, nos kultura. I mi ta ègt un arubiano hopi patriótiko. Hopi patriótiko. Dus mi ta stima mi pita baranka i esaki ta, esaki a motivá mi tambe kada bes ku bo ta manera, uf, kiko mi ta hasiendo, mi por a tòg sigui. Hopi bon. Bunitesa ta nifiká hopi, espesialmente den e tipo di eventonan aki i tin biaha e ta bai hopi mas leu ku bo aparensia. Spesialmente den e konteksto aki di Miss Universe. Kon bo ta hiba esaki? Mi ta kere un reino di beyesa wanneer bo ta bisa no ta solamente di pafó. Mi ta kere ku un persona. Vooral un reina di beyesa mester ta un persona ku ta humilde, ku por konektá ku hende, ku ta inteligente. Pero tambe Miss Universe a lansa su Beyond the Crown project ku aki par di tempu lo mi mustra tambe e video ku nos a traha. I amo a traha ku Fundashon Plan di Bida manera mi a bin biaha pasa ku den nos mainta. I einan mi ta traha ku, dus nos a traha vooral ku muchanan, siña nan tokante literatura finansiero, budgeting. I mi ta kere esei ta algu hopi importante tambe ku mi ke trese padilanti pasobra manera mi a splika bia pasá mi ta kere nos tur ta haya nos salario, nos tur mester dil ku plaka ora nos ta hende grandi pero nos ta siña esei di mucha chikitu. Ok, anto riba bo a presenta un proyekto riba esaki pa bo bai mustra pasobra ora bo bai kai den e finalistanan mas halto Ta kosnan ku nos ta bai kuminsá wak, di bo. Sí, no, korekto. Souiso nos ta bai mand'el e kaba riba social media promé, pero tambe nos nos tin tur konfiansa ku nos ta bai kai den e top pa e proyekto aki tambe, pasobra asina nos por haya mas finansiamentu pa nos por kontinuá ku e proyekto. Importante tambe pa nos sa un tiki di bo trahenan ku bo lo bai kuné. Mi ta kere ku bo tin un dozèn di maleta di diferente trahe pa diferente okashon. Ta un luna largo lo bo ta na Thailand, ta un luna di di desfile i mas. Kon esaki ta i kiko ta e trahenan ku bo ta bai representá kuné? E trahenan ku mi ta bai kuné mi no por divulgá kompletamente, pero kiko si mi por bisa ta ku ayera Nurien i mi National Director, Jefra Anushka, nos a traha te un ora i mei i ami mas despues tambe, pero di ègt di seis or di atardi, o sinku or, sinku or di atardi te pa un ora i mei di marduka riba nos no riba nos trahenan. Dus e ta hopi preparashon, hopi paña. Mi trahe nacional ta esun cu mi ta mas excited, mas entusiasma di dje. No, esai si ta un secreto, pero e ta bay ta algo hopi great, e ta algo cu ta echt representa Aruba tambe. Ken a diseña pa bo? Mi mes a bin cu e idea, mi mes a bin cu e idea, pero mi no por, mi no mes no por a pintele, pero mi a bisa si precies kico mi tabata kier, anto. Y ken a hinca e pa bo den otro ora? E ora ey mi tabatin, ora mi tabata na Bogota mi a probecha dor cu mi a keda basta tempo pa e ora ey laga un persona tambe trahele. Pero Andrew a haci e final touches, decorele, si, y haci'e mas dune su toke Rubiano. Hopi bon mes. Andrew Curiel, si. Hopi bon, e ta hopi importante pa e parti ey. Mirando tur esaki, bo ta bai biahando bo so of bo tin un team cu ta biaha cu bo? Mi ta biahando mi so, e ta un biahe super largo, pero despues si lo mi tin familiarnan cu lo bin bishita, pero awendia nos no por bai mas cu nos mesun makiyadornan, nos mesun estilistanan, e ta echt nan tin nan mesun hende, dus mi famia mes casi mi no ta bai wak, mi ta bai wak despues di e certamen. Dus p'esei nos ta bayendo, mi so ta bayendo. Siguridat ta hopi importante den tipo di eventonan aki. Boso ta bai haña tur e kandidatonan tambe ta bai keda hopi bon protegí, siguridat. Kiko ta e kosnan ku a hala bo atenshon ku bo no tabata sa, pero ku mi ta suponé ku nan a duna bo kaba e regla, rules and regulation mo di bisa, ku bosonan ta bai tin durante bo stadia aya na na Thailand. Sí, mas tantu di e reglanan mi tabata sa si, manera nos ta bai tin un chaperon, bo tin ku duna kuenta henter ora na bo chaperon, bo no mag djos bai. Aña pasá un mucha muhé a wòrdu deskualifiká pasobra el a laga un persona drenta su kamber, esei ta apsolutamente no permití. Dus esei ta kosnan ku mi sa kaba di antemano ku nos no ta bai hasi pasobra nan ta ègt pone hopi énfasis riba seguridat. Hannah, di parti di nos, nos kier a desea bo hopi éksito. Danki. E momento yega ku Dios duna bo e bida i no bida, Dios duna bo e e bendishon pa bo kai den e sinku mihor finalistanan. E momento ei ta bira e pregunta klave. Nos no sa kiko ta, niun hende no sa kiko ta e pregunta, pero si e mensahe ta bisa kiko abo lo ke bisa mundo ku ta wak bo na e momento ei komo bo mensahe komo reina, komo representante di e isla bunita aki Aruba. Mi lo bisa nan ku mi ta kere den e poder di pordon. Pa mi pordon ta algu hopi importante, ta algu ku mi a siña den transkurso di bida e importansia di pordon. E ta algu ku nos no ta papia hopi di dje. Pero e ta un mensahe ku mi kier trese dilanti pasobra mi ta kere, hopi bia nos ta kere mi tin ku pordoná pa e otro persona tin ku pidi mi pordon pa mi por pordoná. Pero eigenlijk e ta abo tin ku pordoná pa bo mes. No ta mèder kiko e persona hasi bo, kiko el a bisa bo, si abo pordoná abo ta risibí libertat. Pasobra si bo no pordoná e persona ta keda biba su bida i abo ta esun ku ta biba den kautiverio, abo ta esun ku ta keda mará den pasado i pordoná No ta pa e otro persona, pero ta pa abo, pa abo por ricibi libertad. Hopi bon. Hopi éxito. Thank you. Nos ta desea bo esaki hunto cu bo famia y tur esnan cu ta bay cu bo. Aruba lo ta pendiente, nos lo por bay mira por cierto via diferente canalnan cu ta disponibel pa nos mira bo diferente di bo proyectonan cu bo ta bay haci ayanan y hiba Aruba den bo corazon manera semper bo ta haci. Y nos ta spera bo bek cu e corona. Yes! Masha masha danki pa comparti. Un bon biahe. Danki. Cu tur cos bay bon. Danki, Ivan. Ok. Cu esaki nos ta conclui e parti aki. Nos ta bay pa Balans di Bida. Djis aki rato nos tin Stichting Hunto den un edicion special di Nos Mainta. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. E siman ki nos a kuminsá ku e faktornan di lokual ta e balornan i kiko ta e balornan o kiko nan ta en si den nos mes komo persona. Nos mester sa ku e balornan ta un konsepto ku ta guia di manera kon pa komportá nos mes dilanti hende. I e ta vinkulá ku algun aspektonan, por ehèmpel, karga emoshonal, e por ta positivo i e por ta negativo. Nos por sirbi hende referente na lokual mi ta deseá i lokual mi no ta deseá. I tambe kada persona di e eskala di e balor aki por ekspresá i priorisá sierto ekspreshon òf aspekto di nan bida ku por afektá nan bida i alabes otronan. Tin biaha lokual ta e balornan, nos por tin tipo di balornan. Por ehèmpel, nos por tin e tipo di balor personal, ku esaki ta un klasifikashon di e tipo di di bo mes komo hende, do lokual bo ta siña diariamente i esaki por trese e e E momento di eksplikashon ku bo ta duna un hende òf kon bo ta aktua, esei por trese sierto positivismo na bo mes i alabes por trese kulpabilidat na e momento ku bo tin e balornan personal ei di bo, si bo ta hasiendo algu ku no ta korekto i asina susesivamente. E balor personal ta karakterisá su mes pa lokual ta tur e ámbito di e konteksto di bida i esaki por ta, por ehèmpel, Un yu ku ta kustumbrá di tin e balor personal i e vigensia aki por bira, por ehèmpel, e ta hasi un kos ku bo ta bis'el i bo ta siñ'é di chikito, pero e ta krea un base personal di djele i esei e ta lanta kuné. Nos tin balornan laboral, por ehèmpel, e balornan rabolar ta esunnan ku ta ku ta e manera ku nos ta aktua Den un konteksto profeshonal, por ehèmpel, kon nos ta sali òf nos ta den nos trabou, kon nos ta aktua ku demas hendenan, tur esaki ta e parti di e valor laboral. Mas dilanti nos ta bai eksplika un par mas di labornan i e prinsipio hopi importante ku nos mester tene na kuenta, nos balor komo ser humano i asina sigui bai dilanti. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Y nos ta bek den Nos Mainta. Danki pa compaña nos. No lubida tur nos edicionnan bo ta haya riba YouTube, bo ta type Nos Mainta y riba bo por disfruta di cada edicion na momento cu abo ta desea. Danki na tur esnan tambe cu semper bay ta hunto cu nos. Si kier contact mi persona. Of Yvonne of Ellison, bo por haci esaki riba plataforma social bo ta haya nos, pero si bo kier direct bo por yama kinan na Telaruba tambe, nan ta comunica nos tambe ora di biaha cu bo persona. 585 1000 ta e number cu bo por yama puntra pa nos, pa bo tambe ta parti di nos shownan. Danki pa acompaña nos. Ay mainta mi ke duna un danki na full e team di profesionalnan di Stichting Hunto cu ta hunto cu nos, pasobra hopi bes bo ta tende Stichting Hunto anto bo ta puntra bo mes Kiko e stichting aki ta hasi? Kiko realmente ta nan job, nan tarea den nos komunidat? Nan tin uno hopi importante, sho no? Anto awe nos tin kombersá ku nan pa nos a sa kon importante nan tarea ta den nos komunidat. Felis mainta, danki pa kompañá mi i danki tambe ku awe nos tin un edishon spesial dediká na tur di bosonan ku ta hasi un tarea hopi pero hopi responsabel den nos komunidat. Nos a kuminsá di biaha kiko ta Stichting Hunto? Wel, prome ku tur kos hopi danki pa e oportunidat aki ku ta duna nos un chèns di por mustra un biaha mas kiko nos ta hasiendo. Hopi hende sa di nos pero no sa presis kiko nos ta hasi, dus danki pa e oportunidat pa e tim kompleto por kompartí kiko ta e trabounan ku nos ta bin ta hasi. Kiko e Stichting Hunto ta? Kiko nos ta? Nos ta en prinsipio un, si nos ta papia di loke ta salud mental básiko, Nos ta papia riba Stichting Hunto. Dus ègt ku por tèkel e problematika di salud mental básiko pa Aruba, pero tambe parti di adikshon. Dus ta un kombinashon ku ku en prinsipio pa nos por tèkel e problematika, nos mes a wak e nesesidat di e dos e partinan aki por uni ku otro. Dus tantu e parti di di salud mental komo e parti di adikshon, tur dos ta tin bo tin un kombinashon. Eenmaal ku bo ta kai den adikshon, bo tin un problematika i a kaba andando i hopi bia un problematika di salud mental tambe por hiba bo den adikshon. Entonces pa nos ta importante ku nos por tackle tur dos na e mesun momento, anto esei ta e idea, esei ta e nesesidat ku nos a mira i djeinana nos a kuminsá desaroyá diferente pilarnan kual awe ta ègt e core di Stichting Hunto. Entonces nos ta papiando e ora di Ban bisa e parti di ayudo psicosocial cual nos a a cuminsa cu nele pa loke ta echt bin cu e basis GGZ. Tambe nos tin e parti di adiccion unda cu nos tin nos tin e parti den diferente pilarnan. Bo muy zorg, bo tin e parti tambe di intramurale zorg cual ta Centro Colorado y tambe e nazorg. Anto e e tarea ta oke con bo ta versterk cada un di e pilarnan aki pa por brinda un miho servicio. Anto esaki no ta algo fácil ora ku bo ta deal ku tantu problema asina i vooral e problemanan ku nos tin den nos komunidat ku no ta un sekreto sho no, vooral e problema sosial ku ta kai most of them e problema mental. Anto aki ta uno ku bo tin un team di ekspertonan ku ta yuda boso renforsá atrobe ku bosonan tin e hèrmèntnan pa guia, pa yuda i pa sana pone un hende bèk riba e bon kaminda. Sí, esei ta en prinsipio ta idea di Stichting Hunto ku e persona por ta, bo por krea e resilensia den dje loke e persona por bai bèk den su omgeving ku e persona even though ku e tin un problematika ku salud mental ku ey mi tata tin un momento di steun awor ki na mi por sigui riba mi mes i mesun kos e parti di adikshon. Bo tin mester di ayuda den diferente fasenan den den bo proseso di rekuperashon pero unda ku nos por yuda nos por yuda e persona aki yega bèk drenta merkado laboral keep up ku bo bida keep up ku bo famia keep up ku bo trabou. Pues pa nos importante ta yuda e persona brind'e e tools ku e tin mester pero e mes por sigui ora riba su mes. Awe parti finansiero ta uno hopi importante, esei ta kai bo e bo persona. Sí. Esaki ta esun ku mas hopi bes ta pisa den tur proyekto ku bo bin kuné òf ideanan ku bo bin kuné i tampoko no sekreto. Tur kos ta drai rònt di plaka. Tur kos. Kier òf laga. I aunke ta un stichting bo mester por sa kiko ta bo límitenan. Kon suave òf difísil esaki por ta ora ta yega, por ehèmpel, na proyèktnan se kabó? E ta un hopi difísil. E ta un hopi difísil, vooral si bo wak unda Stichting Hunto ta awe. So na komienso ora bo kuminsá, bo tin un fondo limitá. I ora bo wak e problema sosial, bo ta menshoná bon Xiomara, e ta e ta grandi. I ora bo tin un tim hopi pashoná kual Stichting Hunto tin, nos tin 64 trahadó, hopi pashoná, hopi proyekto ta bin dilanti. I e ora ei e pregunta ta bin kua proyekto ta haña prioridat. I to be honest, e manera ku nos ta tutse ta kua proyekto ta sostenibel. Pasobra kiko Aruba hasi hopi aña ta bin ku hopi proyekto pero no ta sostenibel. I dus mi ta hopi honesto ku un di e konan ku mi ta wak ta kiko ta sostenibel. I si ta sostenibel nos ta vooruit i tambe pa wak e kalkulashon ki impakto e tin riba bo komunidat. Pasobra tur proyekto ta importante pero bo bo mester kalkulá ku fondonan limitá ki proyekto ta bai tin impakto riba bo komunidat mas grandi, vooral e grupo di adikshon ku salud mental ku nos tin. I basá riba esei nos ta saka Nos ta hasi nos desishonnan den bestuur, kiko ta haña prioridat. Kind en jeugdafdeling, por ehèmpel, tabata un prioridat ku nos a hasi aña pasá. Nos tin mas ku doshen mucha ta hañando yudansa serka nos pa salud mental. Dikon? Pasobra nos ta kere den preventie. Prevenshon ta hopi mas efektivo i hopi mas efisiente ku si bo laga e warda pa yega te na un nivel ku mester un sikólogo ku un sikiatra. Dus hopi variabel ta wòrdu hunká den a kalkulashon ki proyekto nos ta disidí pa ehekutá. Pero e no ta fásil. Esei mi kier a bisa ku e no ta bai fásil pasobra por ehèmpel ora nos ta papia di adikshon so mi sa ku bosonan asta ta bai entre otro riba kaya ta bai purba di solushoná a fix e problemanan ku tini pero einan tambe kisas no solamente e parti finansiero ta un mankament pero tambe e parti di leinan. Kiko por i kiko no por awendia. Nos sa ku serka di nos Kòrsou si ta hasi obligatorio, dus ku e adikto ei ta drenta pa haya un rehab. Aki na Aruba ainda esei tambe ta un mankamentu. Sí, na Aruba e lei t'ei, lastimamente loke no tin ta e plaatsing. Ban bisa den e kaso aki si nos ta papiando di di un un persona cu tin mester di ayudo obligatorio cu echt mester sakele un rato y ponele un caminda safe. Dus e plaatsing en principio no tin na Aruba. Pero si nos a stichting hunto obviamente tin un grupo chikito cu tin mester inderdaad di e servicio aki unda cu pa nos importante ta yuda tur esnan cu por tin e problematica di adiccion pero ainda bo por yuda nan. Ainda bo por stimula nan den diferente formanan con pa nan por Atrobe yuda nan mes ku e parti di adikshon, guia nan kon pa ègt por depende den ki estado. Pasobra atrobe den adikshon no ta solamente e persona problemátiko riba kaya ku ta kibra, pero tin hopi otro personanan ku tin e problematika di adikshon pero ainda tin un trabou. Dus mester por yuda e persona aki pa tòg e por keep up ku su trabou, mantené su trabou, pero yud'é tambe ku E parti aki di adikshon kon e lo por hinkele den mas problema. Bo tin tambe e personanan ku ya kaba ta tin adikshon ku ta riba kaya tambe ku bo tin ku stimulá nan, bo tin ku ta mustra e kara tur dia pa ègt bis'é ku bo sa tin un tim ku por yuda bo tin un otro manera di biba instead of ta riba kaya henter dia. Dus esei tambe ta un otro doelgroep ku bo tambe tin ku yuda. Bo tin tambe esunnan ku ta un tiki mas problemátiko. Bo tin esunnan ku tòg ta ta kuminsá bin un un meivèld ban pone asina ku einan mes ta buskando ayudo. Des den adikshon tin asina diferente fasenan, tin personanan ta den diferente prosesonan. Anto e idea di hunto ta ku bo por yuda e persona den e problematika di adikshon dependiendo den ki kiko ta su nesesidat. Pasobra anos for di e vèld nos por kis hopi òf lo deseá pa nan ta den un sierto forma, pero e ta e persona su proseso. Ya si e persona aki en bèrdat ta bisa ku despues di vários biaha ku bo ta tene un kombersashon kuné, e mes a kuminsá wak ku ey, en bèrdat mi ta mira ku Sentro Colorado lo por ta un opshon pa mi, okey ban kuminsá enfoká ariba esei. Pero e nan mi kier a bai, keme e lei di kuratela t'ei, nos por aplik'é, pero e problema ta sinta na unda pa bo hinka nan. Korekto. Dus esei ta e úniko problema. Pasobra hopi, mi ta duna ehèmpel awor aki di sentro di siudat, Oranjestad. Hopi ta esnan ta bisa ku e adiktonan ku ta einan mester wòrdu kitá, mi ta buele ku e ehèmpel di Kòrsou, Willemstad, nan a hasi ful un clean up den e sentro di siudat einan, anto nan a hinka, dus usando e lei di kuratela e persona ki un kaminda, p'e ora nan no ta un molèster pa e bishitantenan, pasobra nan ke trese bida bèk den sentro di siudat. Esaki te awe ta un diskushon ku hopi hende ta pensa, meskos ami tambe ta pensa ku e lei por ta No ta full in in place pa nos por ehecute, pero realmente e tey, nos por, pero no tin lugar pa hinca nan. E ora e pregunta e esey ta bay pabo e ora, financieramente e no ta sostenibel ainda. Wak, e ta hopi importante ora nos papia di e ley, e ley di curatela. Berdad nos ta wak den media ultimo tempo cu hopi bia hende ta pensa si, bin cu un ley di curatela y coy tur adicto ambulante y pone nan, cera nan un caminda. Honestamente esei no ta posibel. E lei no ta pirmitié. E lei di kuratela ta poní pa ora un adikto ambulante ta un peligro pa su mes òf un peligro pa komunidat, e por wòrdu fòrsá pa bai den kuratela. Pero e grupo ei ta un grupo hopi chikitu. Nos ta papiando di 5% di e grupo. Dus e pensamentu di, pasobra tin leinan di derecho humano i nos no por zomer kita nan. Ke bo ke krea ta un struktura ku ta duna klientenan un speransa. I esei huntu a bin hasi den e último tres aña. Nos a bin krea un struktura di ambulante zorg, intramurale zorg i nazorg, unda klientenan tin un struktura di komienso di, ban bisa un kliente di kaya, te na final ku nos ta guia nan den begeleid wonen unda nos ke yega. I ku esei bo ta bay logra hopi mas éksito ku e lei di kuratela. E lei di kuratela mester bin, e tei kaba. E. Pero pa mi duna boso financieramente, e locatie pa hinca un hende di curatela, tambe costa pais Aruba miyones. Miyones pa un grupito di por ta seis cliente pa siete cliente pa aña, no mas. Y esey ta un gasto hopi grandi. Pero e ley di curatela no ta bay soluciona e problema di adicto ambulante. Pa luna, Stichting Hunto ta wak minimal un pa dos mucha nobo ta subi caya. Y mi ta papiando di mucha, muchanan di entre 16 cu 22 aña. Si e pensamento ta cu nos ta bay cera tur cliente, mi por bisa, berdad nos ta bay cera 75 cliente awe. Aki un aña bo tin 20 cliente nobo riba caya, muchanan young. Nos ta wak e edad ta bahando. Y p'esey mes Stichting Hunto a cuminsa bay scol, duna educacion y cuminsa crea un structura unda hende ta comprende esaki no ta e bida cu bo kier. Pero bo mester drecha e structura social. Y p'esey, y esey bo mester. Dus e ley no ta bay soluciona e problematica di adiccion ambulante. Aunke mi ta bolbe bisa Corsou a haci asi, papiando di derecho humano, si, nan a haciel asi, pasobra hopi ta esnan ta bisa cu esey ta strobando, por ehempel, ora esta di bloei, pasobra un hende no ke bay enan door cu nan ta rondona, esey ta nan area. Pero mi ta bay riba e parti cu pa bolbe bin cu nele cu tanto bal nos ta bay haci awe un clean up, nos ta yam'e, nos ta laga ora esta choler free, no tin mas. Nos ta yama nan asina, pero ta adicto ambulante nan ta. Pero mañan bo ta haya otro 20 nobo atrobe. Ke men e problema eigenlijk ora nos bai bek ta den nos comunidad, den nos sociedad, e problema socialnan cu tin e ora. Sí, e problema social. Ora bo bai wak adiccion den general, esey ta un sorpresa pa mi mes. Ora bo bai, nos ta sinta cu e adictonan ambulante caya. Mi ta puntra nan, sa ki ta e bida cu bo kier? Mi por bisa bo honestamente, 10 di e 10 a bisa mi no. Pero 10 di 10 ta bisa mi nan no por stop. Nan no por stop di e droga, nan no por, nan no tin niun yudansa, nada at all. Awo, ora nos bay wak e statisticanan y pa esaki ta e rason dicon adiccion ta bao di salud mental, ocho di e 10 adictonan tin un problema di trauma su tras, abuso sexual. Tur e gainan cu bo ta wak riba cayanan, zuiver, tatu, tur cas, hopi di nan a worde abusa sexualmente. Un tema ku nos no ta durf di papia di dje. Ta un trauma su tras e ta. E droga ta e verdovingsmiddel pa e pa e trauma. Dus e droga mes no ta e problema, ta e trauma su tras tin su problema. Dus e ta un problema sosial ku ta bezig ta eskalá hopi grandi. I p'esei Stichting Hunto a bisa nos a kambia nos maneho di salud mental di un nivel di sikiatriko pa psicososial. Ban duna e komunidat, ban duna e adikto ambulante e toolsnan pa recover di bèrdat. I mi por bisa boso ku nos tin klientenan ku tin añasnan awo, ku tin añas riba kaya na Centro Colorado, ku a rehabilitá. Dus e proseso ta trahando. Nos tin klientenan ku nos a pensa ku nunka lo a drenta, a bisa nos nunka nan lo drenta, awe ta den nos programa. Dikon? Pasobra bèrdat den e último 3 añanan nos a bin krea un struktura di speransa kual Aruba nunka tabata tin. Anto p'esei mi a wak tambe último riba plataforma sosial bosonan a bai riba kaya Bai wak situacion cu tini cu adictonan ambulante, kico ta e ora e e bedoeling di esaki? Lo keda haci esey of ta ta ti, mi ta belo bisa menciona, e tabata pa tira un check up, un reality check up di kico ta pasando y e ora pa bosonan bai bek den boso seno bisa kico nos ta bay haci of tin un plan caba pa esaki? En principio Stichting Hunto su su maneho ta nos ta hopi origin, dus nos ta riba caya, nos trabou y e problematica ta asina grandi cu bo no ta no ta uno cu bo por tackle tras di un bureau. Bo mester bai riba kaya, bo tin ku bai atendé e mama ku ta yama, bo tin ku bai wak na skolnan kiko ta pasando. Nos ta haña hopi petishon di skolnan den diferente kasnan ku ta ku tin problematika tantu di adikshon di alkohòl òf dus pa nos importante ta ku e persona por haña e oido i ku anos tambe ta efó. Dus e tarea no ta solamente sinta tras di un esenar i laga e problema yega serka nos, pero anos ta bai wak kiko ta pasando. P'esei tambe ta ta e ta un proseso ku anos komo organisashon ta kanando ku nele for di day one ku uno pa bo por sa i pa bo tin bewijs tambe di kiko bo ta papia bo mester tin data. Dus pa nos tambe ta importante diferente prosesonan ku a tuma luga na organisashon, kolektamentu di data, e team ku bo tin mester pa bo por hasi e trabou kinanan. Dus E e eduká tambe nos trahadornan tambe na e tipo di trabou i na e sistema kon nos kier traha tambe. P'esei pa nos ta importante uno ku Nan por ta kapasitá pa hasi e trabou, ku nan por komprondé kiko nesesidat ta riba kaya, kiko nesesidat ta e fonan pa e ora anos den maneho por implementá trese proyektonan, trese e diferente puntonan unda ku nos ta mira ku tin e nesesidat, oke kiko nos ta bai hasi pa ku esaki. I ban bisa den e parti atrobe di adiktonan riba kaya, esei tambe ta un parti unda ku anos komo organisashon a mira e nesesidat di ku tin un grupo di kliente ku no ta yega un meiveld, oke ora anos ta bai yega serka nan. Anto aan de hand di esei tambe a bin un otro proyekto ku mi ta kere akurato nos ta bai un tiki mas den djele unda ku nos kier clean up kita e e visuele overlast di e adiktonan aki riba kaya. I i no solamente kita e overlast pero tambe duna e persona ei un un oido i duna e persona ei tambe un un bista di kiko òf kon bo bida lo por ta sin e uso di adikshon. Por último, kon Stichting Hunto ta yega na su sèn? E ta yega, por ehèmpel, loke bo sta haya òf mester mas? Mi ta imaginá ku e kontesta pa bo lo ta mas, pero kon ta yega na e sèn i kon ta manage esaki pa tur e proyektonan ku te awe boso tin vigente i esun ku ta bai bin? Kon bo ta hasi ku e parti finansiero? Mayoria di nos sèn, ta hopi onesto, ta bin ta bin eigenlijk for e supsidio. Supsidio ku parlamento ta aprobá tur aña, 90% bin for esei. E 10% ta eigenlijk donashon ku nos ta haña for e sektor privá. Mi ta onesto riba esei, nos ta hañando eigenlijk 5 miyon florin awo pa aña, ta hopi ménos, pero eigenlijk mas e kalkulashon nos mester 9.4 miyon florin. E proyektonan ta hopi personeel arbeidsintensief. Dus hopi personeel. Manera dadelijk bisa, e trabou prinsipal di kaya ta kuminsá ku nos team. Nos tin un team ku ta subi kaya tur dia i ta motivá. Nos tin un proyekto ku ta bai lansa novèmber, fin di novèmber, komienso di desèmber, ku ta un trailer unit pa e klientenan ku no ke bin serka nos, nos ta bai bin serka nan. E trailer unit tin showers, nos ta bai pela nan, nos ta bai bisti nan, nos ta bai duna nan algu kome pa konvensé nan, kuminsá krea e konfiansa pa nan bin nos otro lokalidat na inloophuis. Ora nan yega inloophuis, ta einan ta bai un 3 luna programa pa prepará nan pa e Sentro Colorado. Esei ta e struktura ku nos a bin traha den último 2 aña, ku nos ta trahando tremendamente di bon awo. I na Sentro Colorado nos a renobá kompleto. E Sentro Colorado ku Aruba konosé di 6 aña pasá, no ta eksistí mas. E un fully remodeled, kamernan nèchi pa kliente, programanan, bais, yoga, diferente programa pa echt rehabilitá e kliente i prepará. Si kon pa om ku plaka, si pa esei ta importante. Bo tin ku siña un kliente kon pa om ku plaka pa ora sali for rehabilitashon e sa kon pa deal back ku komunidat. Dus e fondonan ta hopi limitá i nos mester hopi mas sosten i p'esei tin bia nos ta keda den kombersashon ku gobièrnu. Gobièrnu tin un ròl hopi importante einan. So e problema di adikshon ku salú mental ta un problema eigenlijk di un pais kompleto. I p'esei tambe den nos nòmber ta hopi importante, ora nos a kambia e nòmber, so ta FMA, nos a wak e situashon finansiero no tin sufisiente plaka pa full Aruba. I úniko manera ku nos ta kombatí salú mental ku adikshon ta si nos traha ku otro. Dus nos a hinka den e nòmber pa nos tur kòrda, inklusive tur nos koleganan, ku nos tin ku traha ku otro, huntu. So, e nòmber di fundashon mes ta eigenlijk Fundashon Hunto pa Mental Health Aruba. Nos ta brand di stichting Hunto pa kibra e stigma di salú mental. Pero nos tin ku traha ku otro. E un problema di nos tur. Pero mas aki rato, den edishon spesial aki nos ta konosé ku mas di koleganan, nan tarea ku nan tin importante den nos komunidat, e input di kada un di nan ta un símbolo, un seyo riba kada hende ku nan ta yuda. Anto, esei ta hopi importante, pasobra nos no por skonde bou di, ai, esei ta un problema di gobièrnu. No, e un problema manera kaba awor bisa, i mi ta gosa sa ku huntu nos ta solushoná. Bo no por bira bo kara un banda, wak un adikto einan, anto bo ta bira bo kara. Loke nan trese dilanti ta hopi realidat, no? Ora bo ta frekuentá e sentro di Oranjestad, bo kita doló pa bo hóbennan den e kas di adikshon aki nan. Yama na kas, so ta ruina san, i hopi biaha nan ta poderá di nan. Anto bo ta wak hóbennan. Esaki ta kibra mi kurason. Pasobra mi ta un mama, mi ta un ser humano, anto bo no ke wak hóbennan aki den. As a matter of fact, bo no ke wak un hende den lugá aki. Anto ta hasi nos hopi doló. Anto kontentu awe, i p'esei mi a pidi nan tambe ban hasi un edishon. Pasobra nan trabou ku nan ta hasi den komunidat ta impagabel. Pero ku e manera ku nan finansiero ta bisa ta bèrdat. Nan ta haya bèrdat ayudo, pero e no ta yega shon. Pasobra e oranan ku bo invertí den yuda un persona den adikshon ta impagabel. No solamente bo ta hinka bo ora, bo ta hinka bo alma den esaki. Pasobra bo ke wak e hende ei riba un bon kaminda bèk. Ningun hende no a nase pa ta kriminal, un adikto, niun hende no a nase pa ta un persona ku ta un waste pa komunidat. Tur hende a nase un baby, saludabel, bunita, i asina bo kier pa e persona ta. Aki rato nos ta bèk, nos tin kombersá ku mas di nan. Skucha kiko nan ta papia, shonó. Pasobra e ora bo tin mas rèspèt pa nan trabou i kisas abo, komersiante ku ta wak, bo por hasi donashon na nan. E ta un problema di nos tur. E ta un problema di nan. E ta un problema di bo bisiña. E ta un problema di bo tambe. Aki rato nos ta bek. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Liba mi pinche kabes. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Pabien ku e 20 aniversario di Magia di Pasco, ku a sa di hasi e diferensia, ku e logro aki ta un refleho di hopi aña mas di éksito, inovashon, pabien ku boso trayektoria i di loke ta bai bin. Di parti Big Bazaar. Y nos ta back pa nos continua manera cu bo por a tende awe nos tin un programa hopi bunita, un programa hopi special caminda nos tin cu trece na luz di dia e trabou cu nos hendenan ta haci pa yuda esnan cu tin mester di dje. Hopi bia nos ta kla pa punta dede y kon ta bisa pone mal energia pasobra ora bo punta un dede riba un hende ya kaba bo ta transmitiendo sin ku bo sa un energia ku bo no kier. Bo no ke pa esei bin pasobra mañan e por ta abo mes, mañan e por ta un hende miembro di bo famia y kon bo ta bai atende ku esaki. Nos siguiente invitado nos ta bai papia awe meinta ku Milo Rasmijn kende ta un ex adicto ku a pone di su parti pa pasa dor di e portanan di Stichting Hunto, kaminda el a topa ku e sombra di su adikshon i su salud mental. Ya ku el a haña kaminda bèk pa dignidat i su positivismo. Esaki no solamente lo bira un entrevista, pero esaki ta bay bira un momento di berdad, curashi y hopi speransa pa hopi cu ta buscando esaki. Laga nos yam'e bon bini Milo, bon bini den e programa. Y el a bin hunto tambe cu Michelle Lont, cu tambe ta acompaña nos, e ta trahador social y ta dirigi su mes riba e cuido despues. Pasobra ora cu nan haña esaki, Nan haña e sanashon, pero mester sigui motivá, mester sigui kuida. Kon esaki ta hinká den otro? Nos ta bai tende awor. Laga nos kuminsá di biaha ku Milo. Milo, bon biní den e programa. E a tuma e kurashi pa bo ta akinan pa kombersá ku nos awe. Laga nos tende di bo. Kiko ta bo historia? Kiko a sosodé ku bo a yega awe? Bo ta clean, bo ta hunto ku nos aki bunita sintá i mi ta sigur ku bo famia na kas ta sumamente orguyoso di bo. Sí, orguyoso. Wel, mi a kai den droga ku mi no por a sali. Bo no por a sali. Kon bo a kai aden dje? Kon mi a kai aden? Mi ta kòrda tempu mi tin diesinku aña. Mi ta kana riba brug Santa Cruz pa bai playa. Chungai ta kana dilanti sospechoso. Anto el a benta un algo pa riba dje brug. Anto mi a bai kohele, so tin un paki Richmond ku marihuana den dje. Ei mi ei mi a purba. Ke men djis un hende a pasa tira algo, bo a bai curiosidad? Te. Bo a mira ku ta marihuana. Marihuana. Ei mi a purba. Pero mi a stop bek despues. Despues mi a kumsa ku bintisinku aña mi a kumsa usa droga. Bo ta un adicto di marihuana? No, mi a bai despues esei mi a bai na cocaina. Wow. Mi a bai na freebase, mi a bai na bazooka, ultimo mi a bai na piedra. Esei ta esun ku a trapa mi. Si bo hiba nos bek na e momento aki ku bo a drenta e portanan di Stichting Hunto pa prome biaha, kiko a pasa eigenlijk den momente pa bo tuma e desishon ei? Pasobra e droga ta tin mi trapá kaba. Anto mi no ta tin solushon pa kon stòp riba mi mes. Anto mi tin un primo den komo dies aña klin. Anto el a bai serka dje puntr'é si e tin number di Samba. El di komo si. El a duna mi e number, el di yama puntra pa señora Maria. Pero mi no a yama, mi a bai personalmente. E ora den diesun dia mi ta na Centro Colorado. Como ta sinti bo? Bon, contento. Contento, no? Cuanto tempo bo ta for caba di esaki? Awor ki mi tin dos aña y seis luna. Dia diesun di otro luna mi ta haci dos aña y shete luna. Bo ta, bo ta conte cu asina un. Sí, sí. Cu bo ta den cada dia bo ta bisa, hey, Sí, sí. un dia mas. Sí. Hopi bunita. Laga nos tene un rato di Michelle. Michelle, Bo parti ta e parti social, e trahador social y e cuido despues. Con bo a conoce nos amigo aki, Rasmijn? Wel, pa mi por conta un tiki, danki pa e espacio. Esaki ta duna nos e bos pa nos por splica kico nos ta haci y motiva otro hende tambe den comunidad. Mi a move un tiki rond, of mi ta traha den varios sector di Stichting Hunto. Dos aña pasa mi tabata na Centro Colorado. Eherciendo como trahador social, esaki ta prome biaha cu mi a ser reconoci cu Milo. Y di inanan e trayectoria a sigui, Milo ta ta cla pa haci su trayectoria di reintegracion y kinanan ta unda el a sigui den e fase di nazorg. Awendia Milo no ta mas den nazorg cu mi, pero e ta parti di, nos ta parti di otro, nos ta check up, kier cu ta Milo ta yama mi of ami ta yama Milo, dus E ta e ta un trayectoria cu Boso ta cu ta keda sigui. mantene Sí. contacto cu tur Sí, cliente. y esaki Esei no ta ta pa hopi. Milo so, e ta pa hopi cliente cu a pasa of no a pasa trayecto di nazorg, pasobra trayecto di nazorg ta keda voluntario. Ok. Nos ta splica e clientenan si ora nan caba na Centro Colorado e importancia di un siguimento, dicon e ta asina hopi importante, eigenlijk mesun importante cu e fase di di rehab. Pasobra ora bo sali bo ta topa bo mes bek cu e den den comunidad, no, e bario, omgeving, friendsnan cu Por ta di mal influencia, nos yama esaki people, places and things. Anto aki ta unda bo ta sigui mustra nan cu locual cu nan a siña den centro, nan por sigui aplica pafó. Y mesun cos nos ta keda di chikito te ora nos bira adulto, nos mester di e constant reminder aki y p'esey nazorg ta ta hopi importante y den e caso aki asina nos a ser reconoci cu otro. Ku bo permiso mi ta bai sigui kombersá un rato ku e superstar di Sigur ku si. Almeida pa mi puntr'é ki parti di e rekuperashon aki tabata bo mayor reto i kon bo a haña kua di nan òf ki momento tabata e punto mas impaktante pa bo momento ku bo a pasa dor di esaki. E no a komprendé, pa bo. Kiko tabata e Parti ku tabata e reto mas grandi awe, despues di bo ta wak bek ku bo a tuma e desishon aki. Laga mi hasié di e forma aki pa bo komprendé mi. Kiko ta den e nazorg, kiko a of ke di ful e trayekto, kiko pa bo a keda asina impaktante? Ya. No? Konta konta nan kiko pa bo ta ta importante pa bo. Kiko ta ta importante? Ah, importante. Dia mi ta yega nan ta trata mi bon. Di dia ku bo a drenta nan a trata bo bon? Sí, bon. Mi ta tin problema, nada. Ora bon trata. Lokual nan manda mi hasi, mi kòrda weet kos mi ta hasi nan. Tur lokual nan manda mi hasi. Nos a hasi hopi sport. Loke ku mi tende den den hopi programanan i bo ta tende riba nos medianan sosial, bo ta wak notisianan internashonal, un hende ku ta adikto bo no ta sali afó di awe pa mañan. No. Bo ta keda ku e e mester e nervioso, bo sa, mi mester di dje. Kon bo a atendé ku esaki? Pasobra mi no ta por mas. E droga ta tin mi trapá. Mi a purba sali vários biaha di dje i no por. Mi a bai diferente misa. Mi ta sali despues di dos tres dia bole kai. Asina mi a keda. Mi a keda te dia mi a yama mi primo i dje un dia mi a bai sali. Aha, ta pa bai skeche yori. Sí. Bo a kabi menshoná mi ku e fundashon a yuda bo tremendo. Sí, bon. Ken di nan bo ta kòrda mas? Michel Guzuli. Bo ta topando bo amigunan ku kisas tambe ta bezig buskando un solushon? No, kasi tur a muri. Oh gosh! Kasi tur hende ku ta hunga ku nan, kasi tur a muri. Tur a muri. Abo bisa mi no ke ta next. No. Pasobra un bia Mi ta sintá den veranda na mi ruman muhé, anto mi ta ta skucha radio, alabansa na Mimi Carrion. Anto mi a kuminsá tembla, tembla i yora. Anto mi a sinti un vos bisa mi, Sal di kaminda skur kohe klaridat. Wow! Anto djai mi pasó mañana mi a bai na mi primo puntra e pa nomber. Ya mi ta gradisí na Dios ku Dios a hasi esaki. Bo ta yudando otro awor ki hasi manera abo hasi? Sí, mi ta papia, mi ta papia ku hendenan tambe. Bo ta haña tin hopi hende ta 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 den e kaminda aki? Sí, pero tin ta tende, tin no ta tende. Kon kon bo tabata haña e e droga pa bo atendé kuné? Droga bo ta haña tur kaminda. Tur kaminda? Ultimo ta yama, bo ta yama na ta deliver. Na deliver. Oh my God. Wow. Ey, hopi danki pa comparti cu nos e bunita momento aki. Nos ta desea bo hopi exito, sigui cu e bunita trabou cu bo ta haciendo, pasobra bo ta yudando otro. Ja. Ok? Adelante. Michelle, aki rato nos ta tende mas di bosonan trabou. Danki pa e bunita trabou cu bo sta haci tambe. Sigur. Hopi danki. Televidente, nos ta continua cu e programa. Nos ta bay un rato pa Rosetna. Nos ta bek cu bo djis. Welcome un bia mas den Nos Fitness, akinan cu Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, situa akinan na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ta bay haci un workout cu bo por haci na cas, specialmente nos ta drentando e temporada cu kisas por cay, awacero por cay, tin ora ta hopi solo, anto nos no ke bay pafo, pero nos por haciel den cas mes. Anto nos ta hasi komo si fuera ku nos ta kanando dushi asina. Bo ta pone un dushi músika i nos ta kuminsá march. Yes! Ban p'e! Pone e smal riba e kara. Yes! Nos ta lanta ku un smal grandi riba e kara. Pero bo ta pone bo muzik, anto nos ta bai e. Bo ta pone un timer. Yes! I laga nos bisa un minüt nos ta kana. Yes! March it out, e mannan pegá ku bo zei, hala rosea, pechu ariba, no asina, sino asina, yes? Ku un smile riba e kara, ok, ora ku un minüt pasa, nos ta bai riba e tenchinan, nos ta kuminsá jump, yes, five, six, seven, ocho mas, ban. Abo por kis, bo ta konta dos bia ocho, òf bo por pone bo timer, manera mi a bisa un minüt. 30 seconde, loke cu abo ta sinti bon. Yes? Ora bon semper bow up. Yes, nos ta bula un paki cu ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno. Very good. Y nos ta sigui cana. Esey ta e prome ronde. Bo a cansa caba? No toch? Nos ta bay sigui p'e next ronde. Ban p'e. Smile riba e cara. Hopi bon. Hala rosea y exhale. March it out. Ban. Hopi bon, march it, march it. Ok, so, bo alarma bai y nos a cuminsa riba e tenchinan. Yes, si bo no por bula, un otro option ta bo ta hisa e pianan ariba, up, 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 ya? Si bo no por bula, esaki tambe ta un option. Yes, y nos a sigui. Very good. Come on, almost there. Y e smile riba e cara. Eso, ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno. Wow! Bo ta wak con easy, facil bo por haci esaki na cas. Pero si bo no por bay pafo, bo sa, awaceru ta cay, tin mucho solo, e curpa ta duna mucho. Ey, bisti bo paña, algo confortabel, pone bo music, bo awa y eynan bo tin bo workout. Ok, danki pa sintonisa nos awe. Nos ta topa otro next time. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos. Nos awe ta conversando cu Stichting Hunto pa scucha caba un gran parti di locual cu ta nan trabou. Cada un di nan tin un tarea hopi pisa, pero bunita si, bo sa. Pasobra ora bo ta haci algo bon, bo ta yuda otro prohimo, otro ser, e bendicion ta bin di mes. Anto awe Zuli ta bai kombersá ku nos pasobra e ta importante su trabou riba kaya. Bo sa un rato pasá nos ta kombersando off the camera anto ami tin rèspèt pa e hendenan aki. Pasobra bo ta imaginá bo ku tur dia bo tin ku skucha esnan ku ta riba kaya adikto ambulante i pakiko nan ta riba kaya? Dikon nan ta keda riba kaya? Pakiko usa e droga? Pakiko ta un adikto? Mi ta imaginá ku e storianan aki no lo laga bo drumi anochi. Sí. Hopi di nan, manera nos a skucha un ratu pasá, tin traumanan severo. Imaginá bo abo ku tin ku skucha nan i yuda nan, ku kisas anochi te asta bo ta pèrdè soño dor di skucha kon aki. Wèl, ta p'esei hopi bes nan ta refugiá nan mes den e droga, pasobra e dolor ta asina inmenso ku nan no por dil kuné. Soli, konta mi un poko di bo trabou ku bo ta riba kaya. Bon dia Xiomara, danki pa bo espacio. Si, ta lo siguiente tur mainta nos ta un grupo di cinco persona cu nos ta sali riba kaya, dus nos tin nos spotnan cu nos ta pasa y mayoria biaha e ta varia entre por ta un diesdos spot cu ya nos ta yama nan charter house, dus nos ta pasa e spotnan aki papia cu nan. Wak kiko ta e ayuda ku nan mester, nan ker pa nos papia ku nan, nos ta duna nan algu di kome, algu di bebe, konvens nan pa bin ku nos na e loophuis. I hopi biaha nos ta make pa un dos, tres, pa nos un logro tur dia ku nos subi dos, tres den e den e bus pa yega e loop, pa nos e ta algu grandi. Por ta komunidat no ta wak esaki pasobra nan no ta bezig konstante orario ku nos ta riba kaya, pero si nos ta tur dia riba kaya hasiendo esaki i ku hopi amor i rèspèt pa nan, dus dunando nan e e kalidat, nan ta hende, nan ta keda hende i niun hende no ta opta pa kis e bida ei. Dus ora bo tende e historianan anto bo ta topa ku muchanan, ami mes tin biaha ta topa ku muchanan ku tin edat di mi yu. Anto bo ta bisa, e ta shock bo un tiki pasobra bo ta bisa bo tin un yu di e grandura ei. Dus bo ta bai un tiki mas leu unda mama ta, unda tata ta trahando. Anto ora nan kaba na un otro trabou, dus nan no tin ègt tempu pa e mucha, anto e ta end up ei tras. Dus e kos ki ta bira mas, bo tin ku bai yama mas instansia pa kai aden pasobra tin mucha riba kaya. Dus e koki ta hopi mas. E ta bai hopi mas leu ora bo ta riba kaya, bo ta haya bo ku un situashon. i bo tin ku bo tin ku yama otro instansianan pa bin yuda bo dependiendo ki situashon bo haya na e momento ei i e no ta fásil. Awe pregunta ta, ora bo ta hinka nan den bus, kiko ta pasa dje nan ora nan disidí, ok, mi ta bai den bus? Kiko ta kiko ta loke ta bai pasa ku nan? Ok, mayoria bo bai riba kaya puntra nan, bisa nan e nòmber di nos, nan sa presis ta ken, dus mayoria ya konosé nos kaba, ke men nos ta bin trahando ku nan for basta tempu kaba, dus e konfiansa ku nan ta yega semper mi ta bisa kualke kos Xiomara ora bo ta kla laga mi sa, dus nos ta keda semper tur dia ke e pida ei ora bo ta kla laga mi sa nos por hiba bo inloop. Dus ora ku yega e momento ku nan tuma esei bisa Zuli awe si mi ta kla pa bai. Dus ta subi den e bus i yega na e location na e loophuis ku ta na Meiveld 1G. Einan nos ta laga nan ser konosí ku e lugá i nan ta e promé kos ku nan ta hasi ta un baño. Dus nan ta haya tur e materialnan ku nan mester, nan ta tuma un baño, paña limpi, algu di kome, anto e ora ei kuminsá splika nan kiko e programa di dia ta. Dus hopi di nan ta manera ku nan yega nan ta bisa nan a sinti un pas, un trankilidat, nan ke sosegá. Hopi di e promé dianan nos ta laga nan rust i ya despues kuminsá guia nan ku e wak nos tin esaki, nos tin beibelès, nos tin obra di man, dus nan ta kuminsá dumí i wak haña un tiki idea kiko ta enserá Colorado. Dus e ora ei pa nan sa kiko ta spera yanan si nan lo kier join den e programa. Pero e ta algo ku pa nan, manera ku nan yega e lugá, nan tin pas, trankilidat, nan por drumi trankilo. Pasobra riba kaya nan mes ta bisa nan ta drumi ku un wowo será, un wowo habrí. Pasobra nan no tin e konfiansa ku kualkier momento algo por pasa nan. Den e kasonan kiko te awor aki ku bo sta riba kaya ku bo sa yuda ku nan ta bai voluntariamente ora nan yega. Di e successful stories nan ku awor aki bo tin esnan ku a kura, a rehab i a sali e awe ta den nos komunidat. Bo ta konta ku e storianan ei tambe? Bo tin e storianan ei i kon abo ta sinti bo ku e storianan aki? Ora bo ta wak un hende bai yuda e papia hopi kuné bo sa hink'el a bai bon ku e programa el a sali e ta bon awor aki kon bo ta sinti bo? Bo sa no tin niun plaka di mundu pa paga bo E sentimiento ei di orguyoso di nan. Mi por bai muchu leu djabièrnè, nos tabata tin un sound festival i tabata tin un momento ku mi a aserká Randall i mi a bis'é, Randall bo a wak kuantu eks kliente nos tin aki den? El a bisa mi, bo sa mi a wak un ke otro pero lo ta bon pa yama nan dilanti. I ora mi a yama nan dilanti i ku bo ta wak ku nan ta mas di diesinku persona ku bo a traha ku nan di bemoeizorg En loop i Colorado i despues Nazorg bo ta bisa e ta traha dus ku nan ta einan i nan ta konta mi mi ta trahando tal kaminda e ta bayendo hopi bon mi ta biahando otro siman dus ku nan a catch nan bida bek bo ta bisa wow mi mi ègt ta hasiendo mi trabou manera e mester ta. I asina mester ta no tur hende por kai pero no ta tur hende por lanta anto den e lantamentu ei Stichting Hunto ta Situá meimei di e lantamentu ei pa nan por yuda nan. Anto p'esei awe mi ta dediká ful e edishon aki nan na Stichting Huntu, pasobra nan tin un trabou hopi duru. Awor mi ta bai riba e parti ménos bunita, kual ta ora bo ta kombersá ku nan, ku bo ta haisá pakiko nan a yega na e grado ei di bira un adikto ambulante. Zuli, ami no sa di bo. Ami sa di algun storia ku mi a skucha di nan mes ku nan ta konta mi, I mi no por drumi anochi. Kon esaki ta afektá bo ora bo yega kas, ku bo a kaba di deal ku nan, bo a skucha pakiko nan a yega einan? Mi ta imaginá ku e storianan aki ta hopi fuerte. Bo sa si bo ta haya bo tin simannan ku bo ta haya bo ku bo ta bisa, ey, mi tin ku catch mi mes bek, yega paden i papia ku un otro kolega ku no a bai kaya ku bo, pa bo por relax un poco di locual bo a scucha pasobra bo ta bo ta scucha y bo bo ta bo carga di e persona bo tinele bo pensamento ora bo yega cas bo ta keda pensa con a sigui cune bo sa despues di cu el a uit su mes cu el a conta bo tur eseynan con e a sigui y tin cosnan hopi pisa ta pasa cu por ta yon hende no sa pero si e no ta algo facil y nos tambe tin cu watch nos mes bek dus bo mester ta e mañan bek atrobe full di nobo pa tende cualkier otro historia y bo mester ta ok dus esey tambe mi echt ke agradeci Dalgis. Randall i Marcelino pa semper check over bek di nos mes. E ta necesario pasobra hopi biaha bo ta haya cosnan hopi pisa cu si no tin un hende ta check riba bo mes bo ta keda cu esey. Tin biaha bo tin cu yora pa bo lag'e bay pasobra un otro hende mester di bo, dus bo mester ta ok tambe, pa nos mes mester ta ok. Dus e no ta facil, di bera bera e no ta facil y bo ta pone bo yori den nan zapato si abo lo pasa den tanto cos, kico abo lo a haci? Dus ki otro abo lo a haci y no bay n'e banda aki di adiccion. Dus facil e no ta y p'esey mi ta bisa hopi biaha hopi di nan tin trauma. Hopi di nan ta trauma ta locual a hiba nan awe unda nan ta. Y nos como comunidad no por judge esey. Pasobra por ta un hende normal cu a pasa den un trauma y a busca ayudo tempran cu awo, awendia e ta hopi avansa pa bo busca ayudo y no antes. Por tin un otro opcion awor aki nan di bida y esnan cu ta riba caya cu tin añasnan por ta tin cu tin mi edad riba caya y cu bo ta cu di chikito bo a wak nan riba caya y awoki ainda ta deal cu nan e ta duro. Y net esey mi kier a bay puntra bo cu hopi bes bo ta topa cu conocinan o Di tempo hendenan bo ta cu chikito, bo si. bay scol cu nan bo hunga cu nan Si. anto ta riba caya. Con esaki ami ta imagina e ta dal bo duro pasobra e no ta facil pa bo un hende bo ta ta wak bo a hunga cune bo a papia cune ta bon bon anto pa bo wak asina ey mi ta imagina tambe cu e ta e ta haci bo un dolor pero na e momento ey bo mester haci bo trabao bo mester por deal cu e problema bo mester por yuda nan na manera bo a menciona nan sa di boso caba nan ta ok pa boso acerca nan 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 no ta bira agresivo, nada di e koni ora bo sta aserká nan? No, no, nan nan ta ok, tin bia nan ta bisa, ey, sta lat awey, mane ku orario ku tur tur bo sa nan sa ful e ruta ku nos ta koy i nan ta mane expect nos bin, dus ora nos yega nunka nos no a wòrdu korí, nunka ya. Tin un dos cos cu por pasa pero e grupo en si nos ta full mane cu si mane cu e van para cu nan wak e logo ya nan sa caba e solucion ta ey dus si tin di nan cu kier awe mi ta bay mi ke bay mi ke bay baña mi ke bay sosega ban si nos no ta lag'e cu nos ta bin mas laat pasobra e duda ahorita bin den dje y ora e por cambia di opinion dus no di biaha. Y mayoria cu bay cu boso ta keda eynan? Nan ta keda Nan ta of keda. Of nan ta bai bin bek? Sí, einan nan ta keda te dos ora i mei, nan ta bai, nos mes por hiba nan bek. Tini nan ta bai riba nan mes, pero e ora ei e next dia por ta ora mi a bai kaya, mi a bin, mi no a haye riba kaya, yega haye. No, mi mes a bin, mi mes a kana bin of mi a bin ku bais of mi a pidi lift, dus bo ta kuminsá motivá nan ku esaki ta e lugá. Si bo kier e ayudo, bo por yega tambe, P'esei no? una bes e disidí, Mi ke keda kinan, mi no ke bai bèk. E tin opshon di keda. E e tin opshon di keda bin durante dos dos siman máksimo i si bo ta wak e motivá, nos ta shut'e na Colorado. Dus e tin ku mustra nos ku ey mi kier E e kambia, mes kier. aha. No ta kuestion ku ami ta bai buska bo semper, pero bo tambe lo kier kontribuí i bo ta bin o bo ta kana bin òf bo ta pidi lef. Pero bo ta yega, dus e ora bo ta mustra mi ku bo kier e kambio i bo ta dumei na e programa na inloophuis i e ora nos ta lag'é bai ariba. Dus e tin eigenlijk un pa dos siman ku e lo mester por mustra nos ku e kier e kambio i einan nos ta shuti. E ora e proseso pa bai Colorado ta Korekto, kuminsá. pasobra bo tin ku hasi tèstnan, ya. Pa dokter por double check whatever cu tin going on, bo ta stabilise pa e banda ey cu ora cu e yega Colorado si e tin cosnan pa regel, el a regel nan na inloophuis. E input di e famia, con importante esaki ta den e proceso kinan? Hopi. E ta casi practicamente tur cos, pasobra nan ta pone hopi di nan parti, pero si como famia bo ta judge nan y bisa nan, no esaki ta manera di cuatro, cinco biaha cu bo ta bay, pero E por ta e ultimo. Dus como famia e ta hopi importante pa para nan tras y push nan pasobra hopi biaha esey nan falta. Hopi biaha nan ta bisa pero Zully mi ta bay pariba pero mi ta te pariba ya yu hende no ta bin wak mi. Anto mi falta esey. Ora mi ta riba caya sikiera nan ta pasa laga un pan of un placa of algo tog nan ta nan tin mi na bista. Anto ora mi bay Colorado cu mi ta echt haciendo mi best yu hende no ta bin wak mi. Anto esei, esei por ta algo negativo. Sí. Claro, sigur Boso ta papia, boso ta comunica cu e famia, boso ta tuma contacto cu nan, splica nan ta importante den e proceso cu ta purbando di haci su best pa nan support nan. Pasobra bo tin e famia tambe cu bo bisa nan bin, anto ora nan yega nan bay papia malo cu nan, esey tampoco no ta di gran ayudo. Keme e ta bon pa bo tey, pero tey como un pilar, no tey como e parti destructivo den nan bida, Zuli. Boso ta bisa nan esei tambe? Sí, esei. P'esei hopi hende ta puntra dikon bon ta djis piki un hende di kaya en keda bus i hib'é Colorado. No, e no ta bai asina fásil. Pasobra e tin kosnan ku bo tin ku regel. Tin hendenan ku tin aña sin papia ku famia, ku yu. Dus einanan mester, tur esei mester mester bai bek den otro y drecha e parti aki sikiera e comunicacion cu ora cu e bai Colorado e por sinti support di un of dos no mester ta full e familiar completo pero e ora mester tin un support si un hende di contacto cu por haci esaki y eynan nos trahador social ta cay aden y e parti ey ta cuminsa eigenlijk di ora caba cu bemoeizorg trece e cliente paden Nos colega CJ na momentonan aki ta bezig ta handle e parti ei. Dus e contacto di famia tin cu bin di biaha. Nos mester por sa si algo pasa bo ken nos ta tuma contacto cune. Y tambe bo ta bayendo un rehab center ken ta e persona cu abo lo kier cuminsa na drecha bo relacion cu a kibra. Y esaki ta un punto cu echt nos no por keda falta. Y enan boso ta begeleid e famia tambe den sentido un forma di intervention? Si, si. No famia ta haya e support tambe, dus hopi no sa miho. Dus hopi hende no ta comprende esaki y pa mi haci un splicacion hopi facil, tin hende ta bisa ya e ta djis stop di usa, pero por ehempel ami a bay djies bia mi ta kere dieet anto mi no ta make it pasobra mi gusta bebe un coca cola of mi gusta algo zoet e ta bo por djis pone asimila nan parecido un persona cu den e caso ey e ta sinti su mes tristo y ta e droga ta locual ta pone calme e no ta pensa riba dje hopi biaha ora bo ta den dieet ta e cosnan menos bon ta locual ta pone bo sinti miho e cosnan zoet e cosnan cu no ta bon pa bo curpa pero then again e ta duro dus si bo bay wak e no ta facil dus pa bo por sa di esaki bo mes por comprende kico kermen adiccion anto esey ta siña e familiarnan tambe di esaki y otro cos tambe tin biaha bo ta bay bo ta sinta cu familiarnan y bo ta wak no ta e cliente so tin problema di adiccion por ta mama of tata of ambos of full famia anto e ora ey bo ta bisa e ta dificil pa abo por pek riba e pasobra e a dicidi ke ta bay caya. Ya bo keda den kas pero bo tambe tin un adikshon. Dus bo ta haya bo ku sorpresanan na e momento ei ku bo tin ku handle mas ku un persona. Esei mi kier a bisa, at the end bo tin ku duna por ta full e famia. Exacto. Un terapia, un counseling, bo tin ku yuda nan tambe. Anto esei ta e extra mile ku mi ta papia di dje, ku e trahadónan hopi bes no ta un tarea nan tini, ta varios. I nan tin ku duna extra di nan. Pa asina aki logra e storianan eksitoso ku mi ta papia di dje di un hende pone bèk den komunidat, e ta bai un dos tres yo no. E ta tuma hopi tempu. I atrobe bo tin mester involukrá e famianan. Hopi bes bo no sa tampoko, manera Zuli ta bisa, den ki situashon bo ta haya bo ku e famia tambe mester ayudo. Keme ta algu komplèks si bo wak bon, ku e ta fásil pa bisa, pero e no ta fásil pa solushoná. E ta tuma su tempu. I un rato pasá nos a skucha kaba, e ta tuma plaka sho no. Mester di plaka tur loke bo hasi awendia. E no ta bai sin plaka. Anto aki ta unda ku kisas nos tin ku kuminsá pensa ora nos ta traha presupuesto di land Aruba, di pais Aruba, pa pone mas plaka den e sektor akinan. Pasobra tur dia den social media nos ta wak nan ta grita, si e chòler, e batié, tir'é na boka, ho, ser'é. Bo ta kere ku esei ta loke e mes ta ta kier pa su mes? No. I esei no ta e solushon den nos komunidat. Ni tampoko e muchanan yòn ku ta end up den e kasnan di adikshon akinana, mi no ta kere ta esei nos kier pa nos hubentut tampoko. Ke meta importante awe pa esnan ku ta sinta nan por fabor pensa un rato ora boso ta traha presupuesto. Kiko realmente mester den dje ta plaka pa nan por move, pa nan por yuda. Nan tin ku traha huntu ku otro organisashon ku fundashonnan. E no ta fásil shonnan. Pero si nos keda grita, anto pará na un banda ta kritiká, e kos no ta wòrdu solushoná. Soli por último. Bosonan ta bai tur dia. Tur dia boso ta bai ku e speransa di kambia un hende su bida. Tur dia boso hasi boso uiterste best, lagando bo propio problema na un banda, lagando bo propio inkietut na un banda pa bai yuda otro hende. E no ta fásil, pero boso ta hasié tur dia. Sí, ku mil amor. Tur dia nos ta sali i manera bo ta bisa, ya, nos ta kore risiko tambe pa hopi kos, pero nos ta hasié i e grupo ta chikitu i bo ta bezig awor aki nan praktikamente tackle playa, dus sentro di siudat. Bo ta haya meldingnan full rond di Aruba. Mi por bisa bo un djaluna, awor aki nan mi ta sigur un dos tres melding adishonal lo a drenta. Tur djaluna ta ta pa nos djaluna ta hot. Dus lokual a pasa weekend bo ta haya e meldingnan ainda apart. Di ken bo ta haya melding? Di polis of di hendenan un partikulier? Dus di persona ku ta yama boso? Di personanan ku ta yama ku por ehempel un familiar a usa un supstansia, el a kibra tur kos den kas, mester ayudo pa bin yuda nan. Anto e tipo di mèldenan ki bo no ta laga nan kai tampoko. Dus bo ta squeeze di tur manera kumpli ku bo trabou bai kaya i apart di esei tambe bo ta bai e mèldenan aki i ora ku bo bira wak tur bo ora pasa bo no a kome mèrdia pasobra bo tim ta chikito i bo ke keda yuda bo ke duna e ayudo na Aruba pero di bèrdat ku falta falta mas mas grupo pa nos por tackle Aruba completo. Imagina bo nos ta bezig solamente cu centro di ciudad ora ki nan y e meldingsnan cu ta sali, pero tin otro barionan cu tambe mester e ayudo aki. Oh yes. E problema ta serio sho no? Y nos tin cu tuma accion awor aki, nos tin cu acta awor aki, no aki un par di aña, no aki kisas ora cu haya atencion pasobra cos bay feman. E ta feman caba. E bai mas pe man, ta mas problema nos tin. No den centro di Oranjestad, den bo mes un bario tin e problema kinan. Bo mes un bisiña kisas na banda tin e problema kinan. Y nos no mester wari cu ki bai fe man. P'esei awe e dedicacion ta bai na Stichting Hunto, na tur loke nan ta haci, pero mas pa abo sa y bo ta consciente cu kisas nos tin cu para firme y exigi pa pone mas placa riba mesa pa Stichting Hunto, entre otro, por hasi e tarea di saka e hendenan aki. Mas ainda, nos muchanan, nos hóbennan ku ta bai den e mal kaminda kinan shonnan. Nos tin ku eksihí pa pone plaka den un budget den nan, den un presupuesto ku ta bai netamente pa yuda nos hendenan ta bèk den nos komunidat. Aki rato mi tin mas ekspertonan huntu ku nos. Magia di Pasco, 20 aña treciendo alegria y e magia durante e temporada di fin di aña. Un produccion cu no solamente a trece recuerdonan inolvidabel, pero cu tambe hunto cu Stellaris Casino a sa di trece un ambiente ganador den e temporada di fiesta cu segmentonan en bibo y festivo. Un show cu a sa di captura e esencia di e celebracion di speransa, calor humano, union y comparti momentonan magico cu henter e comunidad Arubiano y na esnan leu di cas. Nos ta orguyoso di por a forma parti di e tradicion bunita aki y nos ta desea Magia di Pasco hopi aña mas di magia den bo hogar. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hopi hopi pabien Magia di Pasco pa bo 20 aña di aniversario. Nos ta di Best Deal Paradera, nos ta felicita Magia hopi hopi aña mas. Magia, kico ta magia? Magia di Pasco ta mescos cu el a bira un tradicion. Ora tin Pasco, bo tin kerstboom, bo tin ayaca, bo tin magia di Pasco. Sin dje, awendia no tin Pasco na Aruba. Sumamente interesante conversacion cu nos tin awe, un programa completamente dedica na Stichting Hunto pa e trabounan cu nan ta haci. Nos a haña chance di conversa cu algun clientenan y ex clientenan con nan a pasa den e trayectoria aki. E ora aki ta mi un placer mi conversa cu un otro persona, un persona clave den Stichting Hunto, pero ma conversando cu ne mi a bin tuma nota cu no solamente aki na Aruba, pero tambe na nos hermana isla Boneiru y tambe na islan ariba, na Saba, e manera ki a bay pa asina ki yuda tambe nan trece organisacionnan cu ta yuda nos adictonan, pasobra nan tin mester. Nan mester di ayudo, si nos ta laga nan un banda, cos ta keda caba y cos ta bira pio. Pa mi ta un placer conoce awe señor Maxim. Marcelino. Marcelino Mauricio. Si. Con ta bay Marcelino? Bon, na prome lugar danki, un bon dia, un bon siman. Danki pa e invitacion aki. Manera mi a wordo introduci caba, Mi tin hopi aña ta traha den e kadena di salú mental, pasobra adikshon ta un parti di salú mental. Hopi bia nos no ta mira el komo ku e ta un malesa, pero adikshon ta un malesa. Klaro. I mi trayektorio, mi ta kaba, mi a kaba di bini for di Boneiru, mi tin tres luna ku ta trahando aki. Pero prome ku mi bini Boneiru, bini for for di Boneiru bini Aruba, mi a mi ta ko-fundador di Mental Health Caribbean. Anto Mental Health Caribbean ta un parti di un organisashon ku a wòrdu lantá, fundá dor di Ministerio di WVS di Hulanda. Den e opdracht ei mi ta ko-fundador di Mental Health Caribbean. Kaminda ku nos a lanta salú mental for di mucha te riba shen aña, kaminda ku e ta pa tur e tres islanan ku ta Saba, Statia ku Boneiru. Hopi eksperensia den den trahamentu ku hendenan ku tin problema di salú mental i adikshon. Mi a spesialisá mi mes hopi riba tereno di adikshon mes. Mi ta ta mi ta un verslavingsdeskundige kaminda mi ta ta opleider tambe dieskuater aña pa Hustisia Hulandes kaminda mi ta lei tene nan op den ku ta traha ku adiktonan ku ta den kadena hudisial. Mi a duna diferente kaminda les te dia djawe ainda mi ta un gastdosent pa e parti di adikshon ku problema sikiatriko. Den bo konsepto mirando tu trayektoria hopi grandi mi ta bisa bo ta kon e manera ki ta drumi anochi pero den bo konsepto den bo trabou profesional ku bo ta hasiendo, kiko ta yega òf kiko ta pone nos hendenan kai den adikshon? Tin asina tantu faktor. Mi ta kere un di e kosnan ku hopi hende no ke para ketu, ami semper bisa adikshon ta un síntoma. E problemanan ta den e konteksto sosial. Ehèmpel grandi, bo lanta ku bo mucha. Bo no tin apego. Apego ta nifiká ku bo a lanta nanse kaba ku bo mayornan no a aseptá bo, nan a da bo kariño, nan a da bo amor, nan a rechasá bo. Ta kos tan doloroso ku un mucha ta pasa ku e tin ku deal kuné, e sa kon ku e tin ku deal ku su emoshonnan. Kiko ta e promé kos ku ora ku e bira grandi ke haña? Ke haña marihuana ku e haña e supstansia ku por dis verdoof e doló ei ku a pasa den e kas ei. Ya, ya e momento di adikshon ei a kuminsá. Si bo mira hendenan ku tin problema, strès finansiero, bo ta funerabel bo bai kai den wega di droga. So bo ta buska un solushon. E solushon ku bo ta buska ta algu pa aliviá e doló ku bo tin. Aliviá e doló rápidamente, no? So kòrda e droga ku bo usa e ta e ta aliviá e momento ei, pero esei no ta nifiká ku bo situashon a kambia. Laga mi, mi ta mi ta masha habrí. Mi ta bisa gewoon problema problema di salú mental por toka nos tur. Anto hopi bia nos ta hasi manera ku salú mental ta un kos hopi leu for di kas. No ta leu for di kas, e por toka bo. E a toka mi mes personalmente. Ku tur e profeshonal ku bo ta? Ku tur mi profeshonal ku mi tabata ta, e a toka ami mes personal. Ora ku mi señora a komete suisidio. Wow. Ya. Anto e ora ei bo ta mira trahando den salú mental ta masha fásil, pasobra e momento ei mi ta trahando, bo ta trahando gewoon pasobra bo no tin soto di komo bisa e e e e e e band e binding emoshonal no t'ei, bo ta traha komo profeshonal, bo a siña den buki, ya, masha bunita, traha yen protokòl, traha yen prosedura, masha bunita. Pero dia ku el a toka ami, mi bida kambia. Mi a mira ku kada bes mi señora ta bira depresivo. Den bo trabou komo profeshonal, bo a purba yud'é? Mi a purba tur manera di yud'é. Anto e ora ei bo ta bai mira ku hopi bia nos ta husga òf nos tin prehuisio. Pero nos no sa kiko e persona ta pasa promé ku e yega dje leu ei. Anto e ora ei e ta touch bo ku el a kambia mi mente kompletamente riba salú mental. Salú mental ta mes importante ku salú físiko, mes importante. Pa motibu ku bo no ta para ketu, bo ta kere ku nos por kontrolá tur kos den bida. Era mi bin siña ku mi no por kontrolá tur kos den bida. Pasobra mi señora bira depresivo, ku el a yega despues di un aña interná den hospital sikiátriko. No un señora bobo, un señora enfermera ku tabata traha den hospital na Hulanda. E mes ta bira malu, ku el a disidí ku e ta kometé suisidio. Komo solushon. Pasobra p'e tabata e solushon, kon doloroso ku e tabata ta. Anto e ora ei, ora mi señora a disidí di tuma e desishon di kometé suisidio, e kos a bin mas serka di mi, pasobra era bai. Awor ami a keda ku un dolor. Kulpabilidat ku ami a sinti, pasobra mi ta puntra mi mes kiko mi a hasi ku mi no por a yuda mi señora. Pa bo mes no bai kai den den esei of bo tabata al borde p'esei tambe? Mi mes a kai den dje. Pasobra hopi hende ta para ketu, p'esei mi ta keda para, palabra pa mi importante, husga ku prehuisio. No husga hende, no wak hende su kara anto bisa ay ta rabia. Bo sa ku mi ta rabia? Bo no sa kiko ta pasa ku mi. Bo no ta puntra mi. Bo ta hasi bo konklushon. Kaminda ku ora e trayektoria, p'esei mi ke papia pa hende komprendé. Ora e trayektoria di tristesa dal bo, ku bo no sa, komo hòmber bo no a siña kon ta deal ku bo emoshon. Mi so mi no a siña, mi no a siña kon deal kuné. Bo ta sintié pero bo no sa kon ta deal kuné. E kos yega hopi mas serka di bo. Anto ora yega serka di bo na e momento ei, mi mes a bira depreshon. Maya depreshon. Anto e dia maya depreshon, maya sa komprondé ku lokual ku ta skibí den buki di depreshon ta kompletamente ora abo mes bibé. Depreshon, mi ta bolbe bisa, ta e kos di mas horrible ku bo por pasa den bo bida. Mas horibel ku bo por pasa den bo bida. M'a pas'é inkreibel ku mi tambe a yega, mi tambe a hasi e komete suisidio. Ku mi ta na bida ta un milagro awe. So mi di mi ke biba mas. Trahando den salú mental, no? Imagina bo. Komprendé kiko mi ke men di? Trahando den salú mental. Na e momento aki tin hende ta wak, tin hende ku kisas ta relate ku bo den e situashon ku nan ta. Kon bo por, kisas ku palabra na momento aki, yuda nan, duna nan un un palabra ku ta yuda pa nan por tin kaminda pa solushon? Laga nos pone asi. Di mes eksperensia mi a siña ku hopi bia pa bèrgwensa nos no ta papia. Nos ta keda tene nos so. Nos ta pensa ku nos mes por solushoné. Ama siña un kos masha importante, kompartí di lokual ku bo ta pasando. Un ta rápidamente bo tin ku bai buska un yudansa profeshonal. Bo tin famia, bo tin kalke hende ku bo ta konfia. Bo bai serka un pastor. Ami, mi tin ku bisa, ta un señora pastora di Denemarka yuda mi. Si e señora no a, si mi no a top'é, lo mi ta sinta akinan. Lo mi a hasiel te ora ku era, te ora ku mi a logra. Pasobra ora ta depreshon, bo ta tene tur hende ta papia, pero den bo kabes ta den un tunnel suku bo drenta. Bo ta bringa tur dia. Bo no tin ánimo, bo no tin nada pa yega ku bo no ta sinti nada mas. Bo no ta sinti nada mas. E úniko kos ku ta den bo kabes, kiko mi ta bai hasi? Kon mi ta bai hasié? Esei so ta drenta bo kabes, nada otro. Bo ta skucha ni bo ser kerinan, bo ta hari, smile, pero paden ta bo so sa bo pensamentu, bo sa sa kon bo ta plani'é. Hopi bon. Ta importante pa nos por sigui papia riba esaki na un otro ocasion. Mi ta kere cu mi ta bay tuma un oportunidad di haciendo un invitacion pa nos por sigui papia pasobra ta asina kiso nos por trece e informacion aki pa yuda un otro cu tin mester di dje, specialmente hendenan cu a experienci'e na bida. Anto ta pesey mi ta bolbe trobe no, ora pesey ta bin over di adiccion, mi tambe a bira cuminsa verdoof e dolor cu mi ta tin cu alcohol. Pende comprende cu adiccion ta otro cos. No wak e hende e uso di e droga, no ta esey ta e problema. E problemanan ta e cosnan cu ta ocasiona cu e hende ta busca un solucion cu ta mas rapido, cu ta mas lihe, e ta pensa. Pero ku no ta. Pasobra e ta trese un otro mas di problema. Seta nos kombersando awor aki ku un persona ku ta trahando den e mundo aki, bo ta ripará ku nos tur por kai, nos tur por kai den e e siklo aki ku nos mester ta hopi fuerte pa nos por sigui dilanti. Hopi danki pa kompartí un tiki siki ku nos. Nos ta bai bin bèk ku e tema aki, ta un promesa. Nos ta bai pa nos tráfiko. I nos ta bek ku e siguiente parti, ku e kasi parti final di otro edishon di Nos Mainta. Un bon dia, aki nan ku bo sirbidor Tomas Ruiz atrobe den e programa preferí Nos Mainta, ku e sekshon di tráfiko. Un danki pa permití nos trese algu di tráfiko na unda ku bo ta wak nos awoki. Bo pensa, awe nos ta na Sabaneta. Nos ta dunando tambe otro distrikto atenshon, lokual ku nos ta mira problemátika i lokual ku pueblo mes ta manda nos via WhatsApp, email òf ta gewoon yama nos. Manera bo sta wak akinan, akinanan bo ta wak tin konstrukshon di kaminda i tin un máksimo velosidat di 30 kilometer pa ora. Pero manera bo wak yu hende no ta tene nan mes na e velosidat ei. Ta parse manera ku e bòrsje t'ei pa spekkenbol. I nos ta wak no akinan so, pero tur kaminda unda tin konstrukshon di kaminda, unda ku tin bòrchinan Hopi duidelijk poni cuanto ta e kilometrahe cu bo tin cu core, pasobra bo ta pone trafico na peligro. Pa es motibo nos ke trece esaki na atencion trobe di tur manehador di vehiculo. Baha bo velocidad ora bo wak e tipo di borchinan kinan. Respeta e regla di trafico. No ta por nada ta poni 30 kilometer kinan. Si bo ta lat, bo ta lat. Lanta mas trempan, bo no lo tin e problema. Pero no pone bo mes i otro na peligro pasobra bo no ta respetá e regla di tráfiko. Nos ta ripará ku den dianan aki nos koleganan di Kuerpo Polisial ta hopi aktivo i nos ke elogiá nan pa e akshon ku nan ta tumando ku ta nesesario riba ful e isla. Tambe pa e bario di Sabaneta. Lo ta bon pa bin ku mas di e tipo di kontrolnan kiranan pa duna e señal kla i raspá ku no ta tolerá mas e e manera di di komportashon ku tin den tráfiko awendia. Señores, nos tin hopi hopi aksidente pa pa dia i no konta pa aña i sin konta aksidentenan fatal. Kada un ta un di mas. Dus desde akinanan mi kier konsientisá tur e e manehadornan di tráfiko pa tene kuenta ku velosidat i ku bòrshinan di máksimo velosidat. A papia Tomas Ruiz. Pasa un bon dia. I nos ta bek danki na nos colega tambe den trafico cu tur siman nos ta presenta pa bo situacionnan den trafico. Tene cuenta shonan cu e temporada druk akinan ta drentando, nos ta sinti e caba cierto peak hours na mainta, atardi y hasta merdia tambe, pero mas fin di aña yega nos ta bay tin tambe otro siman E korpschef huntu ku nos ku vocero policial ku nos di papia un tiki di e controlnan ku a kuminsá tambe ta tuma lugá, hopi hende zundra si pakié nan ta kontrolá e temporada di fin di aña. Shona e ta nesesario pasobra hopi bes atrobe nos ta haña aksident, e papelnan no ta na òrde, a tabe ku problema òf un hende ku a bin dal den bo, papelnan no ta na òrde, a tabe ei den problema kende derecho outo, tur e kosnan ki ta tin su motibu. Anto mas otro siman lo bai papia tambe di e controlnan di fin di aña. Ta bai tin un campaña, mi no por bisa mucho, cu ta bai wordo lansa si ora di haci e suplamento. Bo tin cu supla pa wak e nivel di alcohol, esey tambe ta bai drenta otro siman, next coming simannan na vigor. Pero esey tur nos tin contabo den nos maita. Nos ta continua mas riba e tema di Stichting Hunto, anto e importante ta despues cu e persona a rehabilita, e ta bek den nos comunidad, cu nos ta hopi contento p'e, pero e ta tuma un comunidad tambe pa yud'ele, E ta tuma su famia pa yud'é, pero tambe ainda e departamento kinan di Stichting Hunto ta keda yuda bo. Pa ora situacionnan duro bati na porta, bo no bai bek ni pensa di bai bek den usa por ehempel droga, pa bo bira un adicto bek. Anto esei ta un di e tareanan cu bo di un di nan. Danki atrobe pa e espacio pa mi por splica un poco mas di nazorg. E ta un pasion hopi grandi. Di ora cu eigenlijk mi a cuminsa na stichting mi a ripara cu un cliente ta caba na na rehab, nan ta caba na full completo por ta tres, seis of nuebe luna, pero ora nan sali nan no tin e siguimiento y asina esaki a cuminsa. E ta hopi cliente tabata hacié. Buscando sponsor of como trahador mes bo ta ta purba guia e cliente. Awor aki e ta algo structura y esaki tin su trabounan, tin su cosnan ainda cu nos mester traha riba dje pa e por ta full un pilar riba su mes, pero e ta andando caba, e ta traha y nos ta wak e fruto. Un voorbeeld, un cliente cu nos a caba di conbersa cu nele con importante eigenlijk un nazorg ta. Y nos ta orguyoso di e cliente tambe cu a bini bisa Ey, amo a pasa dor e proceso, mi ta clean awe, mi ta contento cu mi bida, y esey ta e cos, nos comunidad tin cu halsa nan, duna nan un danki pasobra nan ta bek, nan ta cu nos, nan famia tin cu support nan, duna nan e steun nan. Pasobra un rato pasa nos a nos a papia di con importante e proceso di rehab ta, pero despues tambe bo ta keda mester e nucleo familiar, e support di nan tambe. Anto esey ta algo hopi importante pa comprende. Ku nan mester e pluimpje ei di nan famia tambe. Sigur ku si. I mean, algu ku mi ta bisa ku e nazorg ta mes importante eigenlijk ku e rehab, pasobra kinan ta unda bo ta pone tur lokual ku bo a siña den práktika, no? E ta meskos ora bo bai skol, bo ta gradua, anto abo ban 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 a ehersé lokual nos a siña i no tur ora e ta bai asina. Dus tur lokual ku e klientenan ta siña, nan ta bin pone den práktika di nazorg. E locual bo menciona cu famia ta hopi importante, paso nos como stichting por aplaudi nan, nos por duna e pluimpje, pero no tin nada mas dushi cu bo ta hañ'e di bo ser kerinan. Y hasta ora e clientenan sali den nazorg, no ta solamente pa e cliente, pero tambe ta pa e famia, pa e yu, pa hasta e empleado. Nos ta agradeci na empleadonan di di hopi lugar cu ta permiti nos bay te nan trabao pa check con e cliente ta, pa guia nan mes na trabou kon pa deal ku un persona ku e problematika aki. Ey, by the way, mi ke duna un danki na tur esnan ku ta duna e klientenan akinan, esnan ku a rehab, ku ta bek riba pia, duna nan oportunidat pa haña un trabou. No ban judge, husga yun hende. Bo sa ku bida den un fregá di wowo. Kos por pasa, kos ta bòlter, i bo no sa unda bo por haña awendia, no. No husga hende, sho no. Pasobra nan ta bisa bo ta tira skupi na laira e ta dal den bo kara mañan. Anto mi ta kontento di tur e dunadó di trabounan ku ta duna nan chèns, oportunidat di ta bèk na pia di trabou. Pabien na nan, boso pa mi ta ègt hopi importante, mesun importante ku bosonan tambe. Awor pa esnan ku ora nan kaba por ta no ta ideal pa nan bolbe bèk den nan seno familiar, pasobra esei tambe ta tokó. Kon ta hasi ku esakinan? Tur kliente ta úniko. Y ta hopi bon pa menciona cu no ta tur cliente por wordo ya hinca bek den nan nucleo di famia. E ora bo ta empodera e cliente riba nan mes pa nan ta self sufficient, dus pa nan por Ya, locual otro no por duna nan, con nan por duna nan nan mes. Nos haci esaki cu tur cliente, pero en especial esunnan cu berdad no por bay bek na cas, ningun familiar. Mehor nos ta wak, ya, bo ta ser conoci cu diferente otro personanan den comunidad cu si kier yuda nan, anto ora nos ta aloca nan na, ya, na diferente caminda. Tur esten, no? Cu nan no tin un lugar pa bay ainda. Atrobe nos a traha no solamente cu Stichting Hunto, nos a cera alliance cu diferente otro casnan di rehabilitacion, anto dependiendo di e match nos ta wak na unda nan por bay. Dus tin par ta bay por ta na un cas Speranza, un ta bay na un cas Moko, dus e ta depende na e cliente nos ta wak unda nan por bay bek. Atrobe tin par ta cuminsa traha for di Centro Colorado caba, bo ta siña nan budgeting, bo ta siña nan como maneha placa. Nan no mester bek bai bek den nan seno familiar, pero e ora nan ta buska nan mesmo apartment, bo ta guia nan dan kon pa hasi esaki i bo ta wak ku e tin e ta traha. Dus no ta tur kliente ta mesun kos. Tur kliente ta haña nan kuido dependiendo di nan nesesidat. I tin par por ta nan famia ta bon ku nan, pero nan mes por ta no ke bai kas tampoko. Anto e ora bo ta traha ku nan wishes i lokual ku nan kier. Mi ke felicita bo Arbo bo trabou di sigui e guia kinanan di sigui lucha meskos Stichting Hunto boso full e team ku ta hasi mas di un tarea hopi bes e un persona ku e team chikito kinan nan tin sinku seis diferente titulo i tarea mi ke felicita bo awe i sigui hasi esaki di kurason pa motiva nan pa guia nan ku awe nos por tin nan bek den nos komunidat ami lo yama tur di nan welcome den nos komunidat. Pa mi, bo ta un superhero pasobra scapa bo mes. Bo mes a logra bay dilanti, nan a yuda bo stekte hunto, pero ta bo deseo di a progresa, di ta bek den oscuridad, ta haci bo un superhero di bo mes. Tin ora, bo mes tin cu klap bo mes riba bo schoudernan y bisa mi a haci un bon trabou. No no wara esey mucho di otro hende, pero ta awe, sa awe cu bo ta importante den nos comunidad y cu si nos kier bo bek den nos comunidad, nos kier bo. Asina ta hasi bo best y sigur e pueblo di Aruba nos tin un cambio nos mentalidad, yuda nan ta bek den nos comunidad. Danki na bo cu e bunita trabou cu bo ta hasi. Sigui haciele paso nos mester hendenan asina aki y un stichting cu ta duna tur di nan shownan, cada un di nan un team chikito cu ta traha pa full pais Aruba. Ta algo bunita. Agerata nos tin mas. Den nomber di Satan y e team di mercadeo nos kier a desea e team completo di Magia di Pasco masha pabien cu nan 20 aña di aniversario. Nos ta spera di sigui por wak boso tur anochi durante temporada di Pasco na nos canal favorito Telearuba. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Nos ta bisa hopi biaha save the best for last y p'esey nos tin awe Carlos Erasmus hunto cu nos. E di cu nos ta yam'e CJ. CJ, CJ. Hopi bon. E ta e niño tranquilo di di henter e team. E su mayon. E su masion cu ta haci e trabou aki asina bunita. Bo ta den e parti di social. Correcto. Como bo ta sinti bo como un hoben formando parti di un ekipo asina bunita? Mi ta sinti mi mes hopi proud pa por mi lugar pasobra mi por siña hopi di nan. Mi ta fresh out den e field ke mi ta sinti ku mi falta hopi pa siña i mi ta agradesido ku mi tin hopi profesional ku mi por siña for di nan. Mi ta sinti mi mes hopi proud i como asina mi por bisa contento, contento ku mi por aporta tambe na e komunidat. Ki ta e trabou ku bo ta hasi? Trado sosial. Den riba ki tereno? Mi a kuminsá na Dakota, ke e parti di psiko-edukatie. E nan ta hopi mas strukturá ke men. Bo ta traha bo appointment ku bo klientenan, nan sa ku nan ta bini, nan tin tal ora pa bo sessionsnan. Pero hokinan mi ta na Meiveld, ke men traha e parti di adikshon. E trabou ta diferente, manera ku e koleganan papia awor e ta e ta varia, no? Ke men tin dia e kliente ta bin bon, tin dia e ta bin no muchu bon. Anto ya ta nos trabou pa nos siña Pakiko esei a pasa? Kiko nan ke traha riba nan? Ke men e ta e ta varia hopi di di lokual ku nos ta hasi na Dakota. Un kos hopi importante den un kliente su bida den nos tur ta haña konfiansa. Korekto. Kon bo ta deal ku e kliente pa e haña konfiansa den su mes i pa e tin konfiansa den su famia ku hopi bia tambe ta yud'é pero no tin e forma profeshonal pa yud'é anto nan ta yega serka boso. Ya. Promé ku Mi por yuda nan krea konfiansa ku nan mes. Ami ku e kliente mes tin ku krea konfiansa entre otro. Anto esei nos ta hasi dor di, ya, pa mi bisa den manera yòn anto, bisa. Den manera yòn. Si, si. Pa nos ta ril ku otro, no? Ke men trata den manera humano, anto trata den manera ku mi lo ta trata kualke otro hende. Anto asina nan ta kuminsá ripará ku manera no e hende aki di bèrdat ta kier pa mi. Paso, ya, ora ku nan ta riba kaya, No ta tur hende ta trata nan manera hende, lastimamente. Anto una bes ku nos por tin e bond, nos por kuminsá traha ku otro. Anto djei bo ta, kon ta bisa manera, eksplorá e partinan di nan bida, anto wak kua a nan ke kuminsá traha riba dje, anto asina tiki tiki bo ta kuminsá usa, nos ta usa e strength perspective, bo ta duna nan konfiansa di nan mes ku manera, ey wak bo por. A mas ku un chikitu ta, bo ta bisa nan, bo a logra esei, bo a logra esei. Anto esei tiki tiki ta keda krese ku nan mes ta kuminsá kere di nan mes i djei nos por involukrá e famia ku nos por. Kuantu tempu bo ta hasiendo esaki hopi? Ya, mi a kabi gradua e aña ki mi a kabi gradua, e luna mi ta kòrda mas. Bo ta hopi yòn ainda den dje. Si, si, si. Pero Ivan, mi mag hasi un pregunta, Ivan. Tambe ke puntra. Pa vooral e parti di bo edad, bo ta yong, vooral ora e adictonan, loke nos a papia di adictonan yong, rapidamente, ora nan drenta, nan bini adictonan yong, nan ta identifica nan mes mas lihe papiando cu bo ke otronan on field, aunke otronan tin hopi experiencia. Pero mi ta imagina ke ora ey nan ta laga bo papia cune, pasobra boso ta casi mesun age, no? Si, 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 corecto. Ya, manera bo bisa awor mi ta papia ku nan vooral ku e lenguahe ban yama e lenguahe hoben ke men nada profesional gewoon gewoon manera dos brother sinta ta papia anto splika mi ke pasa bo anto djei nan ta krea bond mas lihe ku manera bo splika kaba una bes bo tin e bond e ta bai di mes si si ke men esei. Hopi nice. Hey, contento di conoce bo den e vibe young aki. Desea bo hopi exito. Danki, danki. Mi ta sinti cu bo ta gusta e trabou. Si, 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 sigur cu si, sigur cu si. Hopi great. No, y e ta, e ta un trahador social, no ta tur hende ta kies pa e trabou ki nan, e studio cu el a haci tambe. Nos a yega entrevist'e, by the way, na Universidad di Aruba, tempo cu e ta studia nan pa trahador social, anto e ta algo bunita. E trabou ki nan, bo mester tin curason pa traha pesha, no? Pasobra e ta deal ku hopi kos ku hopi bes hopi hende no kier deal kuné, pero abo lo bai yuda otronan. Ke men pabien awe na Stichting Hunto, nos lo sigui traha hunto ku nan den kada edishon ku mi por haya, paso nan trabou ta hopi bunita, Ivan. Komo ku bo ta yòn, hunto ku bo nos ta deseá tur hende un felis siman, kuida kurpa i nos ta topa na e siguiente programashon. Felis dia! Pabien Magia di Pasco cu 20 aniversario. Trash by Ronchi a cuminsa cu Magia di Pasco desde su inicio y pa nos ta un honor y un alegria di comparti tur aña a traves di e lens di Magia di Pasco cu e pueblo di Aruba, mustrando moda, estilo, tendencia pa fin di aña. Mi ta haya cu e temporada mas dushi di aña cu ta Pasco, no ta completo sin e programa Magia di Pasco, pasobra famianan ta bini hunto, e union cu Aruba.